tere tulemast, Postimees live vaatajad. Alustame Kronimet liigas mängu Big Pank Tartu ja Parrusvooru võrkpalliklubi vahel. Mäng siis toimub Võru spordikeskuses, kus Parrusvooru võrkpalliklubi on olnud sel hooajal seinimani võitmatu. Mängu kommenteerivad siis siinkõneleja Anti Haugas ning kaaskommentaatoriks on täna ei keegi muu kui Võru võrkpalliklubis teed alustanud siis Selver Taltekis või Selveris mänginud aastaid Big Pank Tartu ridades olnud ja nüüd taas Selver Talteki olnud Albert Hurt. Tere õhtus ka minu poolt. No Albert, mida sa ise tänaselt mängult ootad? Alar Rikberg siin andis pisut enne mängu mõista, et Mart Naaber on veel kodus tervist ravimas. Kas see võiks Tartu mängu kuigi palju mõjutada või sa arvad, et Tartu on endiselt terav nagu ikka? Jaa, Mart on neil kõva blokimees seal, aga ma ütleks, et see nende meeskonda väga hullult ka nagu alla ei tõmba, et neil on ilmselt siis siinpäid olemas ja eks näis, kuidas ta hakkama saab. Aga Võru mehed on siin väljakul jooksmas. Rasmus Meius siis number 1 Tarvo täht. Täna on ta mäng täitmas Võrus siis eelduste kohaselt põhitemporündaja kohuseid, kuna Mattias Rahuoja on ka hetkel veel kodus tervist ravimas, küll mitte midagi erakordset, aga siiski natukene taastumist vajab. Ja teise temporündajana tõenäoliselt on väljakul siis Sonari Hepburn. Aga ka Võru võistkonnal ei tohiks suuri muutusi mängus olla ja ma arvan, et ka see ühe temporündaja vahetus väga oluliselt mängupilt ei mõjuta, sest temporündajad suhteliselt võrdsed Võru võistkonnal võiksid olla. Albert, sa oled ise Tarvoga koos üles kasvanud. Kui sa võrdled praegu Tarvo mängu sellega, mis oli aastaid tagasi, et kas on võinud võimsust vähemaks või kas on tulnud näiteks tarkust ka juurde? Kui sa ise kõrvalt vaatad, mis mulje sulle Tarvo jätab praegu? Jah, Tarvoga me oleme sama sünniaasta poisid ja mängisime kõik noorteklassist alates koos. Eks ta on samasugune, tal on võimu kõvasti, pikkust kõvasti ja jõudu ka, et eks me näe, kuidas tal täna hakkama saab. Tarval on muidugi põnevaid fotosid vahepeal mängudest leida, kus mees ikka rinnaga üle bloki hüppab ja ikka korraliku üleshüppega sinna sõrmed antenni tipupoole suudab venitada. Aga ise küsimus on muidugi see, kuidas selle hea hüppe ja pikkuse ja jõu suudab mänguolukorras ära kasutada. Ja siuksed kujud üldiselt on huvitavad, kes on pikad ja kellel on ka nii-öelda füüsist, et need kujud nagu kõnetavad, et Tarval seda on, jah. Aga jah, tõesti seal see pallikontroll ja see osa on ka nagu väga tähtis. Aga Tarval on see ka võrdlemisi okei, et eks me näe. Kas sa olid ka Devin Põlluste ja Stefan Kaljuveega sama aastakäigu poiskondises? Või nad on nooremad? Nemad on vist aasta nooremad, aga eks ma nendega ikkagi mängisin kõvasti koos. Stefaniga käisime koos Audentises, et Devin ka. Suurepärane. Aga siin on siis mehed hakkamas väljakule jooksma. Ja vaatame, kas on ka üllatusi. Ma usun, et Marti Juhkami puhul üllatusi ei ole kindel nurga mees, keda ma arvan ükskõik, mis olukorras on päris keeruline ka Tartus pingil näha. On nurgas veel Timo Ander Lõhmus. Diagonaalina lätlane Sirjakovs, temporündajad. Nagu siis juba mainitud, Siim Päid, Daniel Mätteni ning libero Taavet Lepik. Sidemängi Aleksander Eerma. Parrusvooru võrkpalliklubi. Alkoosses on väljakule tulemas. Ja Tarvost juba natukese räägitud. Kuna Mattias Rahuoja on puudu, siis Tarvo on täna alustamas. Aga ka tõesti heal päeval Tarvo suudab ka man of the match olla ja kõik blokid ära panna. Side mängija Gabriel Sansi, nurgas kapten Kristo Kollo, teine temporündaja Sonari Hepburn, diagonaalründaja Liga, senimaani resultatiivsem mees Renato Santos Oliveira. Nurgaründajana alustab Robin Kahu. Robin on ka siin viimases, võitleksin kolmes mängus ka nurgaründajana alustanud ja siis vastavalt mänguolukorrale Rasmus Meiusega vahetust teinud, et kui Meiust võib pidada pigem selleks heaks kaitsaks mängijaks, siis Robin Kahu on olnud Renato kõrval see mees, kes on hakkanud palli ära lööma.
Et Albert, kuivõrd palju sa Robinit näiteks endaga võrdled mõned aastad tagasi, et mäletan ka sina olid rohkem selline rünnakuvend, et kuidas selle kaitsemängu järgi aitamisega on? Et... Ja eks ma olen ka olnud selles olukorras pigem, kus rünnak on olnud number üks ja ülejäänud tagaplaanil ja kahu on huvitav kuju, mulle meeldib, sest et ongi selline rünnakul selline võim on olemas ja kõrgus on olemas. Aga paneme palli mängu Marti Juhkami. On kahul nüüd hästi pall käes, Renato saab lüüa esimese palli maha. Mida sa Albert arvad, et Taavet Lepik on nüüd taas liigutatud libero positsioonile? Taavit on ka sellist tüüpi mängumees, kes oli küll nurgas väga hea hüppega, väga hea nägemisega, aga kippus vigastusi tulema. Kui palju mõjutanud on Rait Rikbergi lahkumine Tartu võistkonda? Eks see oli üks variant just Taaveti jaoks, et eks tal on hooaega raske kesta seal nurga positsioonil. Ja ma arvan, et Taavet on siin liigas ikkagi top vastuvõtja ja kaitses kindlasti tema taha ka midagi ei jää. Et võib-olla tema perspektiivi pikemas vaadata, kui ta tahab siin mängida veel mitmeid aastaid, siis võib-olla libero positsioon ongi see. Aga kas tal võiks olla ka sellist koondise väljundit, kui ta nüüd keskenduks ainult libero mängule? Võt, seda on keeruline öelda. Eks meil on, jah, Silvermaar on seal omal kohal kindlasti oma väga efektsete kaitsemängudega, et Silverilt ma seda kohta küll kuidagi ära ei võtaks. Suurepärane, aga siin on Võru võistkond läinud hetkel game alguses punktiga peale. Ning palingul Daniel Mattini. Kui palju sellistel meeskonna koosolekutel, niipäris palju kui sa juba oled sinna sattunud, Daniel Mattinist räägitakse, mida peatreenerid tema tugevuseks või nõrkusena välja toovad? Ütlen ausalt, igaks juhuks ei ole väga sattunud ja ei ole väga otseselt selle statistika poolega kursis. Aga jah, eks tal on kindlasti, tegelikult on võimu kõvasti ja siin liigas eriti on just iga päev natuke erine, mina ütleks, et eks ole näha, kuidas täna on. Serv on praegu korralik, aga see on ka Krista Kollol hästi käes. Robin Kahu läks küll trossi puutest, aga siiski üle. Võimas rünnak toodi siin paruse poole pealt üles. Krista Kollol lööb kolmesesse blokki. Chancy tõstab. Ja Renato lahendab rünnaku. Ja ilusa kõrguse pealt löödud. Oli diagonaalsuund vaba, aga ikkagi iga ilusti kõrgelt ja hästi löödud. Albert, sina oled ka selline hea hüppega mees. Kui palju sa rünnaku ajal suudad veel jälgida seda, kuhu tsooni sa palli lööd? Või sa otsustad ikkagi selle ära tõste põhjal, kuhu sa ründad? Ei, ikkagi vastavalt blokile, kui on vähegi võimalust, et sa ikkagi õhus on sul aega, instinkt tekib, et kuhu sa tunned, et sa saad seda palli lüüa ja mis suund vaba on, et selle järgi ikkagi tuleb tegutseda. Ja mul on endal vähemalt selline tunne, et sellise hea hüppega ründaja tunnebki sellest ära, et ta suudab vastavalt blokki orukorrale tänu oma siis õhus oldud airtime'ile palju rünnakud korrigeerida ja mulle tundub, et ka Renato on seda tüüpi mees ja kui hüpet vaadata, siis ta sinuga ka suhteliselt sarnane on. Ei ole nüüd kõige pikem, aga siiski väga hea hüppega ja suudab rünnakul suundi otsida. Aga siin Shonari Hepper. Mida sa Shonari tehnika kohta ütled, et selline natuke korvpalli meenutel? Veits on, aga tempo ründaja jaoks nagu näha on, siis ei ole mingi probleem neid palle maha lüüa. Et jah, võim on kõvasti ja see on see, mis tihti peale ka maksab. Shonari Hepper on ballingul. Mees proovib vahepeal nii hüppelt kui planeerivalt hüppeltservid. Ei ole olnud kõige resultatiivsemad, aga hetkel sai hüppeltservi küll Shonari hästi üle. Sirjakovs ründab. Tarvo tähe kätest. Tuli Kollole see pall kätte ja nüüd siin Päid jääb Tarvo blokki kinni. Natuke madalaks ei Päidile see tõste vist, aga Tarvo oli ka oma kohal olemas. Ja eks me näe, kuidas Päid nüüd tegutsema hakkab. Et kui Päidil peaks raskeks minema, ega siis väga vist talle vahetust ei ole, aga ma usun, et mees tuleb toima omadega. Ma jällegi taustaga kursis, kui palju siin Päid treeningutel osaleb, kui sa ise teemaga koos mänginuna tead, et on ta selline, võib teda ikkagi pidada amatööriks või ikkagi professionaaliks? Eks ta ikkagi on
töölis sportlane, et aga õhtuti ikkagi õhtuti on treenis kohal. Ma usun, et ta praegu ka tihedamini ei ole käinud. Aga no eks selliseid mängijad on siin liigas palju, et Kristo Kollo näiteks, kes praegu iluse sooritusega vastu võttis, et Ja Renato siin lahendab taas rünnaku, et Renato on tundub väga hästi alustanud. Siin eelmine nädal mulle ja vähemalt isiklikult mulle, et Renato kuidagi oli ehk natukene liimist lahti, eks ta teeb oma need 20 punkti ikka lööb mängus ära, aga praegu tundub, et game algus on olnud küll väga resultatiivne. Ja Renato on väga, väga ilusad sooritused siia mani olnud ja eks tema pidurdamisega tegelevad kõik meeskonnad, et eks me näe. Juhkamil on nüüd teine blokk jõudnud kõrvale ja sai suhteliselt võibolla endale mugavalt selle rünnaku ära lüüa. Ja Juhkamile on vaja kõva blokki vastu, et teda pidurdada. Plus tal on veel omad kõksud ja nipid sealt varukast võtta. Pikki piiri rünnak, Robin Kahul. No siin tundub, et Sirakovs ei läinud veel lõhkuma. Et oleks juba vähe otsustavamad hetked, ma arvan, et need toolid oleks lennanud seal. Ja. Ja ilusti täpselt piir oligi lahti ja sinna kahusele virutus. Kui oluliseks sa pead mängijana seda, kui hea mängija on sidemängija just kaitses, mis mul endale jäi Taltechi ja Võru poolfinaal, otsustavad poolfinaalmängu vaadates silma, et Shansi ikkagi kaitses päris palju suutis selgegi diagonaalrünnakud üles tassida, aga kui vaatasime nüüd teie sidemängijad, keda on siin tituleeritud ka liiga parimaks, siis ütleme Renato rünnakuita siiski ei suutnud kaitses väga palju puloo üles tuua. Et kui oluliseks ise pead seda sidemängija kaitsemängu oskust? Eks jah, Taltechil oli seal natuke probleeme seal diagonaalrünnakute üles toomisega siis, aga eks ta ikkagi on tähtis, jah. Ja oleme esimesel tehnilisel timeoutil Parusuuru võistkonna eduseisus. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. No nii, oleme tehnilised taimadid tagasi. Kui pallimas on Albert Kurda, vanakamraad, Tarvo Täht, Võru võrkpalliklubi kasvandik. Siin vanakooli treenerid ikka on hoidud põhileid pihus, et Tarval jätkuks seda entusiasmi ja energiat võrkpalli ikka edasi mängida, sest mehel on palju antud, aga läksin planeeriva servi peale ja nüüd eksis. Ja huvitav, mina oleks Tarva asemel kohe kindlasti vähemalt proovid. Võibolla on, Oliver ka seletab talle, et ilmselt on käsk lüüa planeerivad või on target neil planeerivaga. Aga Tarva hüppet servi on selline, et ei oska midagi oodata seal. Leipal on käes, Shansi tõstab. Ja Sean-Ari Hepburn. Mees, kelle kohta Oliver lüütseb vähemalt ütles hooaja alguses, et siis kui see mees ründama hakkab, hakkab popcorni lendama. Aga väga efektsed rünnakud Sean-Ari liiga tahes on. Ja ta tundub sidele väga mugav mänge, et sealt ka natuke eemalt võrgust ta hõljub natuke õhus, et hea käe alla visata. Kus mulle on nagu tundunud, et Shansil ja Hepburnil just esimestes mängudes see koostöö kuidagi üldse söönud. Et Sean-Ari oli just kui alati 30 senti kõrgemal, kui oli see tõstest tulnud pall. Praegu mulle tundub, et Shansi ja Hepburn on natuke rohkem hakkanud üksteist leidma. Ja Daniel Mätteni pallingul. Leppal hästi käes, Shansi tõstab. Kristo Kollo. Ilusti ühese blokki vastu mängitud olukord ja Kristo pealt hea lahendus ka ja läheb ka ise servima. Kristo suudab ka serviga ikkagi aega üllatada, et
natuke meenutab sellist jalgpallurit Andrea Pirlot mulle isiklikult, kes ootamatutes olukordades vahepeal paneb kas või jalad maas servi ja paneb sellega vastase ründe alla. Et natuke mängib vastase närvidega, et mulle tundub. Jaa, Kristol on serviga selles mõttes, ta oskab igale poole servida, ta oskab igale poole lühikest servi lüüa. Ja eks ta, jah, ta mängibki vastasega rohkem, et võibolla kui ta tunneb, et võimu nii palju ei ole, et paneks lihtsalt täiega, siis ta otsib taktikalist servi ka rohkem. Kuivõrd palju sellised vanemad mehed, noori psühholoogiliselt väljakul töötavad, oled sa ise seda oma mängijakarjääris tunnud, et just sellised vanemad, kogenemad mehed üritavad noortele kuidagi tekitada sellist frustratsiooni, stressi, üritavad psühholoogiliselt endast välja viia, kui palju seda tuleb ette? Ikka tuleb, selles mõttes, et eks eriti kui mingi noor on nii-öelda kandvas rollis kuskil meeskonnas, siis kui suudetakse teda natuke mõjutada, siis igal juhul on see meeskonnale kasuks ja kindlasti seda ka kasutatakse. Aleksandr Eelma pallingul. Kolol pall käes, Renato ja nüüd lööb siin Timo Ander Lõhmuse kätest ära. Täpselt oli palli jagu, oli seal antenni ja Timo käe vahel ruumi umbes ja ilusti sinna blockouti ka lõi. Sean-Ari Hepburn. Hepburn taas on saanud palli raamidesse, seda on muidugi meeldiv näha Sean-Ari puhul. Ja siin Sirjakovs nüüd läks väga keerulisest olukorrast piiri otsima ja resultatiivselt suutis palli ära rünnata. Ja ei ole üldse lihtne sellist palli piiri lüüa, kui on pika vahema tõste jääb lühikeseks ja sealt tagasi piiri keerata, aga see on tihti peale väga efektne, kui see välja tuleb. Nagu ka näha oli. Kui sa vaatad nüüd Tartu meeskonda, kelle servi sina kõige vähem tahaksid vastu võtta just enda eripära? Eks ma arvan, et juhkami serv on lõppkokkuvõttes ikkagi üks ohtlikum, et seal, et tal on väga hea lühike, mis on tõesti lühike serv ja samas pikk serv on tal kõva pomba, mida sa pead olema valmis kaitses mängima, et pigem ikkagi juhkame, jah. Aga kui nüüd Võru võistkonnast peaksid kellega valima, kelle target ei tahaks olla? No võtame siis Renato näiteks, et eks Võrul on võibolla, Võrul on ebamugavaid servijaid kindlasti. Renato on üks nendest kindlasti. Samamoodi kindlasti me näeme ka Lankeid servivahetuses väga ebameeldiva planeerivaga. Renato tuli äs, nüüd on pall hästi käes. Sirjakovs siin Tarvo ja Kahu vahel jäi nüüd väike auk ja Sirjakovs suutis selle ära kasutada. Tarvo kätest. Tarvo oli seal ka keeruline, jäi keskele natuke kinni, läks kiireks. Pigem oli siin Tartu poolt hea töö. Siin Päid. Tihti näeme Päida just servi vahetuses sisse tulemas. Aga nüüd Robin Kahu leiab piiki piiri taas Aleksandr Eerma ülesse. Ja jälle nõksa talle piir lahti ja kasutab selle ära väga õigesti. Kehasse pall. Kuidas sa kehasse tulevad palli? Rinna pealt üles võtad, et... Ja kui joppab, siis põrkab üles peasi, et sellele pallil vastu astuks, et mitte ei keeraks külge, et Eermaal kahjuks praegu ei põrkanud üles. Vahetuseks temporünnak ka Tartu poolt ja Daniel Mattini on resultatiivne. See on ilus temporünnak, kui ta ei lööb sellise blokki puutega pikalt selle taha, et seda on kaitses väga raske mängida, et praegu väga hea rünnak. Sirjakovs. Jätkamas pallingul. Eelmisel aastal Taugapil siiest mänginud diagonaalründaja. Kristo Kollo. Kristo Korral mulle endale näib, et ta on sellised teravad nurgad väga hästi käeses ja kui ta saab oma seda teravat rünnakut lüüa, siis väga harva tuuaks ülesse. Kui palju kaitses üldse pingutada selle nimel, et nii teravad rünnakud võtta või pigem lasete lüüa ja kui läheb, siis läheb. Eks ikkagi kaitsekohad on enamasti igal pool olemas. Väga ilus plaip praegu Tartu poolt. Blokk läks tempo ründajal üles ja tagant tuli hoopis plaip, et põhimõtteliselt tühjalt võrgult. Oliver Lüütsepp appelleerib, et Timo Lõmmus oli joone peal, aga
ei näin minä siitä, ei näin keegi teine. Martti Jukkamäen. Näibe teeksis servil. Tämän kohtunikselle nõda fikseerisid ja läheme teisele tehnilise timeoutile. Parrusooru võrkpalliklubi eduseisus. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme reklaamipausid tagasi. Seisul 16-14 Kronimet liigas Parrus Võru võrkpalliklubi ja Bigbank Tartu vahelises mängus Võru spordikeskuses. Kui pallingul on sidemängija Gabriel Chancy. Mänginud ka Kanada koondises mitu head suve. Nüüd koondise tegemisest loobunud. Mänginud paar aega Tšehis ja leidnud tee Kronimet liigasse Parrus Võru võistkonda. Ja siin Timo Ander lõhmus Renato kätest. Ründab palli auti. Ja piir oli tegelikult isegi kinni, aga Timo läks ikkagi piiri kaudu ründama, aga head kõrguselt ja sellise nurga alt, et sai seal block auti kätte. 15-16 Daniel Mätteni. Suhteliselt punktis on see game pulgenud. Ei ole keegi saanud sellist initsiatiivi kätte. Ma ütleks, et võrkpall on olnud päris kaunis. Kenasid sooritus on tulnud mõlemalt poolt. Lõhmus läks otsima väljakul tühja kohta, aga õnneks võibolla minu õnneks siis parustas selle palli üles ja nüüd Renato lahendab 17-15 seisuks. Jääb see punkt ikka Renato arvele. Olgu, et siin oli lahendamisvõimalust kõigil põhimõtteliselt, aga praegu Võru võtab seda oma. Pallimas karab kapten Kristo Kollo. Läks lühikese servi peale, Lepikul oli pall käes. Juhkam juba palli lihtsalt üle andma, Kahu peale Chancy tõstab. Ja Kahu läks taas piiri otsima, aga nüüd eksib. See on see piirirünnak üks oht, et sa natukene keerad palli üle ja lööd sealt nappa audi, aga Kollo poolt jälle tegelikult väga hea serv, selline pool lühike keriv ja Taavetile, kes Taavet on tavaliselt väga hea seal vastuvõtul, aga läks vastuvõt kiireks, neil ei tulnud rünnakust midagi välja ja tegelikult oli Võrul skoorimise point. Albert, kui sa peaksid natukene rääkima sellist psühholoogilist kogemust, et mis tunne on see, kui vastas võistkond võtabki su servi kette ja hakkab ainult sinu peale andma, et kui palju see rünnakud mõjutab üldse mängu enesekindlust? See, eks see oleneb mängijast ja samamoodi oleneb, kuidas sul see vastuvõt ka edeneb, et kui sa võtad väga hästi vastu ja sealt suudad kõik ära lüüa, siis on sul endal ka pigem positiivne emotsioon ja aga kui läheb nagu vastuvõtul väga halvasti, et eks siis võib ikkagi su mängu ära lõhkuda, jah. Ja tihti peale osadel mängijatel on ka eripärad, kellel peale servidest ta loobis rünnak paraneb, kellel halveneb, et eks see oleneb mängijast ka väga palju. On öeldud, et statistika seda ei kinnita, et time out enne servimist võiks kuidagi mõjutada servi resultatiivsust. Kuidas sinu puhul on? Lähed sa pärast timeouti sama kõvasti vajutama või pigem paned sellise kalkuleerituma servi? Olen täitsa olukorrast, et mis seis on, mis gameis seis on, kas on vastastes keegi target, kelle peal lihtsalt pihta lüüa või ongi vaja lihtsalt kõva servi lüüa. Et olukordi on nii erinevaid, et see pigem oleneb, jah. Väga võimas serv praegu, aga out, jah. Ja piirikohtunik. Näitab, et oli palju audise sama, kinnitab ka peakohtunik, Kalar Rikberg noogutab, et kõik on korrektne. Ja igal juhul oleks, võibolla oli naps out siis, aga selline serv on, oleks kindel äss olnud, kui ta oleks ka sees olnud, ma arvan. Leep sõrmedega võtab kõrgelt palli vastu. Ja nüüd Mätteni blokki jääb kinni Renato.
Jaa, läks praegu natukene sinna kahe blokki vahelt otsima seda auku, mis oli ilusti kinni pandud ja kõrgust ka võibolla natuke vähe, et see pall sealt mineva lendaks, et praegu hea blokk Tartu poolt. Siin päid pallingu siis oli 19-19, kui nüüd Bigbank on siin punkti kahega terve game'i maas, siis nüüd otsustavatel hetkedel on Bigbank läinud nüüd ühe punktiga juhtima. Ja järjekordne blokipunkt, et praegu oli ka näha, kahul oli tõesti natuke lühikene ja seda piiri ei olnud enam vaba. Ja sealt jäide blokki kinni praegu. Time out Oliver Lütsepal, ega midagi siin üle ei jäänudki, kui korraks aeg maha võtta ja meestele mängu plaani üle rääkida. Mida sinu kogemus ütleb, kui palju peatreenerid taktikaliselt muutma hakkavad neil otsustavatel hetkedel või tegemist on pigem sellise rahustava pausiga pigem? Eks see oleneb ka olukorrast. Pigem on sellised tihti peale jah, rahustav olukord, siis mõnele mängi oli kindel konkreetne juhtnöör, ilmselt siis kahule praegu läks, et otsiks seda kõrgust seal rünnakul ja et pigem seda blokki vältida. Ja siuksed konkreetsed lühiksed juhised ja ma arvan, sellest ongi kõige rohkem kasu. Krista Kollol pall käes, Santsi tõstab. Kahu on taas blokis kinni. 21-19. Tuleb ka vahetus Võru võistkonnal Rasmus Meius sisse ja eeldatavasti siis ka Robin Kahu välja. Ja Kahul see viimane tõste läks. Tundus, et ta ei jõudnud väga välja mõelda, kas ta tahab siis Tiagosse või piiri minna ja siukene pooli krünnak natukene, et kahju, et see nii läks. Aga nüüd on Meius sees ja vaatame, kuidas ta läheb. Kollol taas suurepäraselt pall käes, Renato. Juhkami näppudest. Jaa, selline kõrge ja tugev rünnak, et see peale blokki puudet lendab ikkagi väga pikalt see pall veel, et seal kaitsemängijat enam ei ole. Selline on väga ilus rünnak. Albert, sina olid ka vist meeskonnas, kui Tartu mängis kaasani Zeniidiga, et ma mäletan kuidagi seal kommentaaridest, meestel olid pärast ikka näpid päris valused olnud, kui Zeniid seal oli. Eks seal oli kõrgused olid väga kõvad ja anti ka kuuma sealt ladvast kindlasti, et nii see mäng tegelikult ka käib. Ja taas blokist välja. Ja Juhkami keerutab seal selle blokiga mõnusalt, et 22-20. Juhkami tunneb ennast mugavalt kindlasti peal. Sirjakovs. Nüüd Kollo annab sellise ebamäärase vastuvõttu, muidugi oli ka hea serv. Renato peab lihtsalt üle andma Lepik. Erma, Mätteni. Ai, ai, ai. 23-20, Bigbank Tartu. Nüüd on otsustavatel hetkedel näidanud kõvasti ehk enesekindlamat või ja, endale omasemat tegutsemist kui Võru. Et Võru sellistel otsustavatel hetkedel on hakanud kuidagi eksima. Sirjakovsit väga hea serv praegu ka Kollo peal. Eilnerid minu arust Sirjakovsit oli selline poolkaarekas, aga nüüd game'i lõpus vajutab mõnuga. Vaatab, mis nüüd saab. Jälle väga hea serv. Härra kapten lahendab. Ja väga võimsalt. Kaks korralikku blokki ees ja sealt leiab veel diagonaalsektori üles. Tarvo Täht, kas nüüd läheb hüppelt servile või otsustab planeeriva kasuks? Mina panustaks planeeriva kasuks. Ja läheb planeerima. Ja eksib. Nagu ei ole pannud planeerivat, siis ja, ei pruugi see ka õnnestada. Et see on ka ikkagi planeeriva löömine nõuab ka natukene täpsust, et praegu läks võrku. Marti Juhkami 24-21 seisu saab panna mängu game palli. Paneb sellise rulliva servi Kollo peale. Kollol on see muidugi hästi käes ja Renato nüüd läks kõrgelt ründama. Ja ründab auti. 25-21 käime ära reklaamipausul ja oleme peatselt tagasi teises gameis. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu.
Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungi. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tuntus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Spordis klubi pinget Pahv. Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad, kastmed ja pestod on kokku loodu. Osta pasta, kaste või pesto ja võid võita Toyota Yaris Crossi AM-servist. Tartu Mill. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme reklaamipausid tagasi. Hetkel veel statistikatega jagada ei saa, kui mingi hetk peaks meile see laekuma, siis saame ka jagada. Aga Albert, mida sinu silm ütles, et mille pealt nüüd Võrul see keimi lõpp ära kärises, et siin veel 19-18, kui ma õigesti mäletan, oli Võru ees, aga kaotsime lõpuks keimi 25-21. Ja eks seal oli... Tartu tegutses enda blokis hästi ja samuti Võrul jäid need rünnakulahendused natukene sirgjooneliseks, et selline otsustavus keimi lõpus ongi see, mis siin maksma hakkab. Kui sa praegu Tartu mängu vaatad, siis mulle vähemalt näis, et selline blokk oli küll Tartu ligati soliidne. Et muidugi ei tea, kuidas Mart Naaber oleks mänginud, aga siin päidi taha ma arvan, et Tartu mängul väga midagi ei jäänud, et mees pidas kenasti vastu. Jah, nagu ka arvat oli, et eks päid täidab oma koha ära ja on õigel ajal õiges kohas. Aga oleme teises keemis, Gabriel Sanzi paneb palli mängu. Juhkamil hästi käes, Eerma tõstab, läks see paipi, Renato paneb käed ette. Eerma üle tulevad, ei lahenda ära. Lõhmus kuue pealt. Juhkami ja nüüd blokist välja. Aga... Ei, trossist, jah. Antenni läks palli kas, jah? Ei, aga seal oli, et Juhkami rünnak ilmselt ei jõudnud kui bloki puudetata. Ilmselt loeti otse trossist auti. Aga jah, Eermal oli siin üle tulev pall, mida ta ära ei löönud. Ilmselt meeskonna siseselt on seal väike trahv selle üle, mina arvan. Väga kõva serv, aga läheb auti. On siia vahepeal üllatab sellise kõva serviga, aga mul ei tule väga ette, et see väga palju vilja oleks kannud, aga kindlasti see kõva servi löömine, see on juba selline natuke enda lahti mänguks või enesekindluseks ka vajalik, ma kõõtan ette. Jah, ja tal on selline samast viskes, see planeerim on ka väga hea. Juhkami. Shansi ja Hepburn. Nüüd saadeti Mätteni kohvile. Tundub päris korralikult, et oli blokiga rünnakust. Liikusid natuke sinna kahule juba ära blokki, et
et ei tea, kas on käsk selline, et nii-öelda mitte hüppata keskele, vaid olla valmis ja reageerida. Eks need valikuid on mitmeid seal. Kolla pallingul. Lepikul on hästi käes. Erma, Širjakovs. Kahu käed on ees, juhkam juba ise tõstma. Lõhmus lõpp. Sonari blokki, aga blokist välja. Ja hästi kõrgele ja kõvasti ja sealt ta lendab kuhu iganes, et praegu lendas auti blokist. Kui palju sa ise rünnakul mõtled sellel, et lööks nüüd blokist välja või seal on ikkagi instinktid need, mis rohkem rolli mängivad? Ei, sa ikkagi jõuad mõelda kõige peale, et kui on, kui sa näed korrektselt blokki ja sa lähed selle blokki vea peale sinna lööma, siis sa ikkagi loodad, et see pall kas põrkab auti või siis sa tead, et ta põrkab sul tagasi mängu, et saad uuesti julgestada. Et kui lähed silmad kinni ja niimoodi ilma mõteta lööma, siis tihti peale käib see pall blokist põrandasse tagasi kiirelt. Hepburn paneb korraliku servi. Kõva jooksuga Erma saab veel iluse tõste tegelikult teha. Ja... Küsivad blokki puudet, väga Big Bonki mehed, nagu oleks keegi võlgu, aga kohtunikes ei morjenda ja jääb punkt Parru Suuru võrkpalliklubile. Ja no sellist olukorda ilmselgelt, kui seal oli blokki puude, siis ükski mängija ei pea seda tunnistama, et pigem on siin kohtuniku otsa küsida mitte teiste mängijate käest, aga kui oli ka piisavalt väike blokki puude, et siin ilma challenge'ita tihti peale neid ei näegi. Tundub, et pikalt see pall auti vähemalt ei läinud hetkel Sonaril. Aga täna on väga hästi servinud, mõtlen enda kohta Sonari. Erma pallingul. Punktis on see teine game taaskord alanud. Robin Kahu peale serv, Sansi tõstab. Nüüd oli minu arust esimeses gameis enam-vähem alguses oli ka sama olukord, kus Päid pani, tähendab Tarvo pani siis Päidi kinni, et nüüd oli vastupidine olukord. Et ka selline Tarvo jäi vist natukene madalaks ja Päid oli seal valmis. Nii, tundub, et Lõhmus täna trahvis pääseb. Ja Erma väga huvitava sellise pooliku viskega ja lööb planeerivad sealt, et esimese pani Kahule, nüüd muutis pani Lehmale. Vaatame, mis kolmanda serviga ette võtab. Lehmale hästi käes, Sansi. Väga hästi oli see pall ees, no selle oleks mina ka arvan ära löönud. Ja ilus tõste. Ilus tõste, Lõhmus oli seal olemas ka ilusti ja agressiivselt, aga seal oli ruumi piisavalt veel, et see pall diagonaali maha lüüa. Renato. Klubi 17 mängija. Lepp on all. Peaga hakkasin juba Renatot vahepeal kiitma, et diagonaal mängija kohta Renato teeb väga häid tõstepuuteid. Jaa, eks siin selliseid tõstmised tuleb kõigile ette, et nüüd selline pall jääb paha, aga ma ütleksin, et siin palli vaadus oli küll kõvasti actionit, et Erma sai siin kõvasti kaitses mängida, aga lõpuks jääb see punkt Võrule. See on nüüd natuke selline spekuleerimine, aga mis sa arvad, kumb on parem diagonaal, kas Širjakovs või Juhkami? Niimoodi, ei tea, jah. Ei, no, mina võtaks igal juhul Juhkami sellepärast, et siis saab mängida Juhkami vastuvõtul nelja kesti ja on sul üks boonus olemas. Aga kui puhtalt diagonaaline, siis ei oska praegu öelda. Selles mõttes on Tartul kaks nurga ründajat, keda võiks väga vabalt diagonaaline kasutada. Nii Lõhmus kui Juhkami. Mõlemad mehed on aegalt ka seda rolli pidanud oma karjääri jooksul täitma. Aga super palli vahetus on praegu käimas. Juhkami annab nüüd kahe käega üle. Sansi tõstab Renatole ja Širjakovs näitab, et tema on parim. Kõva tähistamine siin Tartu poolel ja kes te jaksab tähistada, kes puhkab käed põlvedel. Sirjakovsil vahepeal oli selline punkt, kus lõi blokki ja peas põrkas ka veel üle ja siin pallivahetuses oli küll actionit jälle kõvasti.
Eeldan, et time out on Võru võistkonnal, et mul jäi natuke nüüd märkamatuks, et kumb võistkond selle võttis, aga oleks kummaline, kui nüüd Big Bang selle paljavaatse peal oleks time out'i võtnud. Aga huvitaval seisul muidugi, et 6-6 seisul ei ole just tavapärane time out'i võtta, et, et mis selle põhjus võiks olla? Jah, äkki Oliver tajus praegu, et, oli, et sellest pikast paljavaatsest on vaja, on vaja meestel taastuda natukene ja minna puhanuna tagasi platsile, et Ja, et kui sa juba 4 punktiga maha jääd, siis seda tagasi mängida on keeruline. Jah. Lõhmus ja serv nüüd vaatame, kuidas mina otsiksin seal kahu konflikte kuskil, et vaatame, mis lõhmus teeb. Kõva serv kollole pihta ja jälle üle tuleb pall. Tarva hästi julgestab, Renato läks agressiivselt peale, aga taas blokis kinni. Siin päid. Autoriks siin päid. Ja natukene võibolla rünnaku suunda jäi väheks Renatol, aga, aga samas päid oli ka kiiresti olemas seal ja agressiivselt üle. Ja väga hea serv oli enne lõhmuselt. Timo Ander lõhmus, number 8. Oppadi. Väga ilus kaitse juhkamilt ja saab ise siin mitte kõige mugavad palli rünnata ja ta tea, eks ta läheb neid palle siin selliseid ebamugavaid palle punktiks lööma, kui ta tunneb ennast mugavalt. Praegu küll blokki puudet sealt kätte ei saanud, aga 7-7 Kahu eksib. Ja seisul 8-7 läheme esimesele tehnilise timeoutile ja pärast seda saame pisut rääkida ka eelmise game'i statistikast. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tehnilised timeoutid tagasi siin päid minema servima. Ja Albert, mida sa esimese game kohta võiksid siin kiirelt kokku võtta? No ma tooks ikkagi välja kohe. Top scorer oli siis Renato. 7 punkti, efektiivsus plus 3. Ja rünnak täitsa korralik 60%. Tartu poolel oli Sirjakovs ja Mätsenil siis mõlemad 5 punkti peal ja Mätsenil siis rünnak 4-4 ja Sirjakovsil 5-3, et väga kõvad rünnakprotsendid. Ja üldse, kui me need numbrid, noh, eks alles esimene game ka, aga numbrid on mõlemal meeskonnal päris head, nii vastuvõtul kui ka rünnakul. Et ja vahepealt Tarvo täht paneb nüüd ühe planeeriva äsaks. Mis selline hea suhe on äsade ja vigade suhe? Üldiselt ässasid, või tähendab vigu, siis võiks olla, kui on kaks korda rohkem vigu kui ässasid, siis on veel okei. Ja oleneb natuke ka servi stiilist. Et Tarvo tundub, et Tarvo nüüd paab teise ässa äärest. Ma arvan, et see esimese game'i planeeriv eksimused äkki on nüüd andeks vaatud. Jaa, et sai ilmselt selle asja paika seal. Et eks ta lendab ka, tal on see kontakt, kus ta seda planeerivat lööb on päris kõrgel. Et sealt tuleb päris agressiivne serv. Ja kolmas! Tarva täht! Ai, ai, ai! Ja see oli ka kodusaali eelis praegu siin, aga igal juhul vaatame, kuidas Tarva nüüd see et algul see serv ei toiminud, nüüd on suurepäraselt toiminud, et vaatame, mis edasi saab. Ja seda, et viiakse kaks asja järjest tuleb ikka aegalt ette, aga seda, et kolm asja sellisel tasemel järjest viiakse, see on ikka pigem haruarv juhus ju. Ei, ikka harva, jah.
Eks nüüd ta läks ka pikaks, natukene pallikontakt oli natukene vale, et lendas auti, aga eks järgmisel ringil vaatame uuesti. Aga oleme nüüd kahe, Võru on kahe punktiga nüüd ees. Tämme Tarvo Assadele ja siit tuleb Sirakovskilt vastu viga ja vahe kolm punkti. Ja läks vajutama ka kõvad servi, aga natukene jälle see pallipuude oli vale ja läks pikaks. Oli punkt punktis mäng ja üks selline korralik serviga õnnestunud seeria on game'i keskpaigas mängu tasakaalu hetkel muutnud. Eks on kindlasti võimalik seda game'i või mängu nii-öelda ära murda, aga game'i keskel, et need ei pea olema game'i lõpud. Et aga selle jaoks tihti peale kolmest, neljast sellist võibolla ei piisa mängu alguses. Küll aga game'i lõpus piisab nendest mõnest üksikust servist ka. Ja timeout Alar Rikbergil tuletame siis meelde, et seisul 6-6 võttis Oliver Lüütsepp timeouti. Läks paar punkti mööda ja tuli servima Tarvo Täht ja ei läinud veel kaua aega mööda, kui Võru on juhtimas 13-9 ja Alar Rikberg sunnitud timeouti võtma. Ja sellised game'i algus ja timeoutid praegu veel ja Võrul on küll kerge edu sees, aga ma vaatan, kuidas Bigbank nüüd siin olukorras reageerib, et kui niimoodi punkt punktis edasi minna, on lõpuks Võru võitnud. Tartul on vaja nüüd kuidagi mingi serviseeria sisse tekitada endale. Huvit on just see, et planeeriva serviga jäi Tartu hätta. Oi, nüüd planeeriva serviga murdeid on kõvasti. Eks meil vanasti oli Bigbankas Kert Toobal, kes läks joone taha, siis teadsid, et sealt võib ka seeria tulla kohe. Lõhmus taas oma vastuvõtul jäi selgelt kaugele, aga nüüd kas oli Parruse mängija võrgus ja kingib lihtsa punkti vastu Bigbankale. Jaa, blokk võrgus ja Juhkam jälle läks sinna blokkiga mängima, et blokkist tagasi võtma rahulikult uuesti proovima, aga ta ei saanud uuesti proovida, et Võru tegi juba oma vea blokkis ära. Kindlasti üks mees, kes Tartu poolt võiks hakata murdma, Martti Juhkami. Seis on 10-13. Aga hetkel eksib. Jaa, neil on nüüd Sirjakovs ja Juhkami mõlemad järjest serviga eksinud, et hüppelt servimehed praegu, jah, ei leia platsi ülesse. Kristo Kollo. Ja näha on, et Oliver Lankei teeb käsi soojaks. Oliver ilmselt tajub, et Planner täna töötab. Jah. Lepikul suurepäraselt taas käes. Paip natuke juba õnnestub. Renato kaitses. Shansi ja Renato ise. Lepik, Erma, Lõhmus ja tundub, et kas saab tenni puutus pall. Ja pigem ikkagi mina paneks ikkagi Tartule selle punkti. Ja tundub, et ma ei ole nüüd 100% kindel, aga mulle tundus, et ikkagi Võru võistkonnas see pall korraks on tennis ära käis. Aga võis seal ka midagi muud olla, mida küsimus oli sellest, kas Timo Hani läks otsa antenni või pärast blokki puudet, et aga pigem mulle tundub, et jäi õige otsus. Ässa! On sees pall, jah. Väga ebamugav serv, ühest nurgast teise nurka selline, et ta lõikab päris teravalt ja täpselt piiri äärde ka, et ilmselt Kristo jäi ka natuke audi peal lootma või sinna on ka väga raske reageerida. Mäfeni. Kollo on nüüd väga raskes olukorras oli kaitses. Ja Timo Lõhmus läks blokki käsi otsima. Kas sai kätte? Kohtunik küll vilistas praegu blokki võrku. Oleks on väga huvitav olukord, kas oleks ka blokki puudelt nähtud siit. Oli vahe 4 punkti, siis nüüd on võiks öelda, et paljuski ka tänu Mäteni servi survele jõudnud vahe minimaalseks. Lepal hästi käes, Shansi tõstab. Renato hõljus tükk aega. Sirjakovs tegi kaitses head tööd. Lõhmus läks rulliõkki tegema ka kahul käes. Üks ranna hund teisele ja Paipi Kollo läheb Mätenile. Ja punkt käes. Ja ilus lahendus see Paip siia lõppu, et Kolloga väga tihti seda Paipi ka ei tehta, et aga game'i keskel selline ilus murdepunkt Võrule, et säilitavad oma kahe punktis edu praegu. Sonari. Ja oli jalka joonel.
sellist servi ma olen varem näinud Sonari puhul. Aga täna on ta lõõnud vähemalt selle servini minu arust väga soliidseid pallinguid. Ja Bigbangi poolt pallimas sidemängija Aleksander Eerma. Kahul sõrmedega, hästi käes ja... Renato! Ja eks Eerma nüüd ilmselt jääb võtlema, et... et eks seda planeerivad servid võrdlemisi lihti sõrmedega vastu saad. Ja tehniline time out paru sõrvu edusisus 16-14. Kronimet. Toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme teeniselt taimoodid tagasi. Siin on näha, et Alar Rikpel ja Aleksander Eerma midagi oma vahel arutsid. Albert, mida sinu kohutunne ütleb? Millest jutt oli? Ei pand praegu tähele. Mina, Eerma teab väga hästi, et ma tema servi julgelt maha teen, siis ma teen ka siin, et eilne serv oli selline poolkaarekas sõrmedega kahul, et, et see oli natukene lihtne. Pallimas Renato. Kõva serv! Väga hea serv, selline kahe mehe vahele plus piiri äärde veel, et, et on raske reageerida sinna ja ilmselt Tartu mehed jäid ka Audi peale lootma. Aga otsus on, et palli oli sees ja äest palli. 17-14. Mees Arakaajust Brasiiliast, Renato. Läks taas kõva servi peale, aga nüüd pisut pool meetrit auti. Ja nüüd Timo lõõmus servima, et vaatame. Sealt ma arvan, et Timo läheb kõva servi vajutama ja kui ise on hea ees, siis, siis see pauku tuleb. Kahu peale. Kahu saab hästi kätte. Taas Renato ja Renato juhkame sõrmedest ja kui õige mitmed korda suudab selle palli ära lüüa. Ja hästi kõrgelt jälle ja ilmselt tunnetas, et juhkamisel on ja läks mitte siis põhja, vaid, vaid seal bloki ladvast lööma. Võibolla juhkami jäi nõksa iljaks, aga igal juhul hästi löödud. Robin Kahu, number 4. 18-15. Lepikul hästi käes, Eerma tõstab, Širjakovs. Kolole ei olnud käed. Mulle tundus kõige paremini, aga... Ja eks selline rannamehe blokk natukene, et... Aga tihti peale, kui sa üksi seal blokkis oled, siis on ka luba nii-öelda käsi visata ühele poole teisele poole, et ründajal see raskeks teha. Aga kui esimene kord tuli see pall tagasi Sirjakovsele, siis teine kord löödi siis kera. Ja on lendas kätte vajatuse minema. Pallimas siin päid, ma usun, et see serv võiks nüüd minna, keda otsima. Kas tuleb kahu peale? Mina läheks küll kahu peale, jah. Läheb väga terav serv, hästi käes. Oppa, tii. Juhkami saab nüüd kõva matsu palliga vastu pead, aga... Kes nüüd loobus Tartu võistkonnal palli järgi minemast? Mulle tundus, et laes vist ära ei käinud. Ei tea, aga ma millegi pärast kuulisin vilet natuke varem enne, kui polnud veel pall maha võtnud, aga ei saanud ka täpselt aru. Aga jah, kätte vahelt vastu pead ja vaatab, mis ta arvo täht suudab. Läks taas planeeriva peale, aga nüüd pikaks. Piirus visut ka siit kordusekraani, ehk õnnestub näha, kui palju nüüd pikaks läks, aga napikas vist ei olnud. Pigem ikkagi läks ja et kontrolli võibolla natukene vähe seal servil ikkagi, et planeeriva, aga vigu võiks olla suuke 10-1 või 2. Širjakovs väga huvitava serviga nüüd tuli välja. Oi, kui ilus rünnak!
See siis oli vist nüüd see kombinatsioon vahe. Jaa, kombinatsioon vahe ja Eermaad ka seal abis ei olnud ja Mätseni oli ka natukene möödas, et ilusti mängitud igal juhul. Lõhmus sõrmedega võtab vastu. Sirjakov see teine peapunkt nüüd. Et jälle vastu pead ja blokist minema. Et... Võrkpall ikka on üks peaga mäng, peab ütlema. Meestel on õlad nii laiad, et ei käed ei lähe enam kokku. Kui suudaks võrkpalli peaga mängida, siis see võiks olla päris hea. No Kristo Kollo kindlasti seda suudab. On toonud ka tiitleid peaga. Ja. Juhka meil. Leppa peale. Ja Mätheni nüüd saab ületulevat palli lüüa. Kas Mätheni nüüd selles saab ka trahvi, et ta seda maha ei löönud? Ja kindlasti. Mätheni peab ise tõstma. Läks natuke rullima see serv, aga tundub, et kohtuni kalastas ja Tartu lööb punktiks ära. Ja natukene võrgu kohal sellist agressiivsust tempomeestele peab olema. Et kui see pall on ja sul on tühivõrk, siis see peab käima ilge pauk ära. Et ei ole varianti vastasel seda kaitses mängida. Eks ikkagi juhtub igasugused asju, aga see peaks olema selline arvus. Seis on 19-20, servimas Mart Juhkami. Ja huvitav Juhkami siit viie pealt seda hüppelt servi lööb, et ei teagi mida või keda ta siit paremini sihib kui enda tavapäraselt positsiooni. Tundub, et ta siin on sooni üks sinna nurka üritas seda platseerida. Aga väga mulle näis, et kuidagi kärsitud läks servile peale, aga see võib olla ka vägagi subjektiivne hinnang minu poolt. Ei tea, vaatame, mis ta järgne ring teeb, aga nüüd Kristo Kollo. Juhkami peale. Eerma tõstab. Ilus tõste, aga... Pika tõste nelja, aga Lõhmus jääb kinni. Lõhmus natukene jookseb palli jälle liiga vara ära minu arust, et või siis ei otsustamist väheks seal. Et praegu oli ilus tõste, kõrgus oli olemas. Võibolla Lõhmus läks ka blokis tagasi võtma, aga see ebaõnnestus. Aga Alar Rikberg, see sul 22-19 võtab time outi. No Albert, räägi nüüd nendest push-poolidest, et sulle meeldib neid teha, kuidas kohtunikud neisse suhtuvad ja kas sa pead jälgima ka kohtuniku käekirja? Ja eks mina prooviks kohe alguses ära, et kui kaua seda palju võib käes hoida. Aga eks see on selline lahendus, kus on võimalik blokki vea peale tihti peale mängida, et kui on kiire tõste nurka ja tempomees sinna blokki ei jõua ja sa lükkad sellise kiire hani sinna blokkide vahele põrkama, et seda on kaitses ka väga raske mängida, et üldiselt suht siuke lollikindel lahendus. Kas sa juba enne mängu enda analüüsis vaatab läbi need mehed, kellele võiks neid pushpalle hakata tegema, et kui sa tead, et tal kipuvad need käed võrgust kaugele jääma? Ei, päris nii ei ole, et eks see on pigem tõste järgi natukene ja olukorra järgi, et otses vastase järgi nagu rünnakud paika ei pane. Ühe punkti sai praegu Tartu lähemale. 20-22 pallingul Daniel Mätheni. Mees, kes siin keimi keskpaigas suutis Tartu tuua parrusele taas vägagi kannule. Nüüd on taas selleks võimalus. Kahu peale serv on käes. Kollopaip Juhkami peale. Mätheni peab ise tõstma. Väga kõrge palli nüüd annab. Tarvo täht saab näidata oma pikkust. Või oli see Renato? Eli Renato ja nüüd Lõhmus, kas nüüd tegi oma selle trafi. No Lõhmusel vist ei ole trafi kirjas, mis selles mängus veel. Ei mäleta, aga igastas nii tuleb neid ületulevaid lahendada. Et hea praegu Kolloga mängiti ka jälle paipi ja võrdlemisi kõrge paip, aga Kollo on seal on ka kaks blokki ees ja Kollo ilusti lahendab seda, aga mängiti kaitses ilusti Tartu poolt üles ja lõpuks said ka selle tasuks punkti, et pigem Tartu poolt hea tegutsemine siin. Time out Võru võistkonnal, et kas natuke palju on nüüd Tartu hakanud neid ületulevaid palle saama või see lihtsalt jääb silma, kuna me räägime neist? Ütleme, et ületulevad pallid nii-öelda kaitsemängust ei ole nii hullu midagi, kui on servi vastuvõtust, et sealt ei tohiks lasta neid palle üle minna. Pigem hoida enda poolel ja et saaks ikka ise rünnata. Kaitsest on natukene keerulisem seda kontrollida võibolla. Vahe minimaalne. Daniel Mätheni jätkab pallingul.
leipa lähti käes. Chansi usaldab Renatot. Aga seal on blokk ees. Blokki pidu jälle Tartul. Ja natukene Renato läks võibolla venituseks natukene seal lõhus, et võibolla head rütmi ei olnud, aga... Kas aga... Chansi neil otsustavatel hetkedel liiga läbi nähtavalt mängib? Jah, et päid oli seal ilusti kohal, et kahu on tegelikult ka nelja peal olemas. Vaatame, mis tõstada nüüd välja valub. Spalling. Tartu paneb siin, nagu tundub, peo jällegi käima. Ja Võru on jäänud survale, time outid on otsas. Jah, eks nüüd ongi selline koht, kus tuleb kas nüüd või mitte kunagi põhimõtteliselt selles keemis. No praegu oleks variant veel kaitsesse tuua meius, siis aga pärast selle servi võib selleks juba hilja olla. Aga Mätheni hetkel eksib. Ja oleks praegu neid vahetuse ära, oleks serv auti läinud, oleks öelnud, et vahetus on punkt, aga ei olnud seda vahetust vaja. Ja kahu on ikkagi eesliinis seal piisav rünnak jõud, ma arvan, mille peale ka loodetakse rohkem. Usaldab Oliver. Otsustaval hetkel pallingu siiski Sonarile. Seisul 23-23, Sonari läks planeeriva peale. Juhkamil on säästi käes, Eerma tõstab. Lõhmus. Sonari peab ise tõstma, oi kus see pall ringleb, aga kohtunik taas alastab. Ja Lõhmus selgelt Tarvo kättest läks palli auti lööma ja on edukas. 24-23. Ja Tarvo oli küll õigel ajal õiges kohas ja ilusti olemas, aga natukene... Jäi sinna selline auk kahe blokki vahele, et Lõhmus ilusti kõrgelt sealt selle Audi üles leidis. Aga taas Tartu tõestab, miks nad on tabelis Võrust eespool. Otsustavatel hetkedel jällegi suudab Tartu ennast kuidagi paremini mobiliseerida. Aga nüüd Renato lööb 24-24. Ja Lõhmus venitas nii palju kui sai ennast sinna diagonaali blokki veel, aga Renato käis sealt jõud veel üle. Renato. Kõva serv ja ässaks. No nii, räägime gameis otsustavatest punktidest, et üks äss veel ja on Võru poolt see game otsustatud, aga... Renato kindlasti see mees on, kes otsustavatel hetkedel ei värista. Seda nägime ka Taltechi mängus, et kui vaja oli panna S väga olulisel hetkel, siis Renato seda tegi. Ja nüüd on ka Tartul on neli vastuvõtjat olemas, et diagonaal võeti appi. Samas, et soonid serv, aga nüüd läheb hea auti natukene. 25-25. Nüüd on võimalus Lõhmuse näidata, et kuidas tema otsustavatel hetkedel tegutseb. Läks kõva servi lööma ja lööb hästi. Hästi. Kollo võttis ikkagi piisavalt hästi selle vastu, et saadi sealt veel ilus tõste teha ja ka pall punktiks lüüa. Kahul oli seal blokk ees, aga tundub, et natukene läkski blokki kättesse lööma seda palli. Ja natuke kõrgemalt ja see pall põrkaski Tartu poolele maha, nii et seal kedagi edasi mängida ei saanud. Robin Kahu. Lõhmuse peale, Eerma, Juhkami, kas nüüd jälle kes kellegi peas see pall ära, Chansi. Kollo hanitab. Nii, Sirjakovs jätab mängu. Chansi, siin oli juba õhus, et teise puutega võiks lüüa, aga Leppi hakkab lööma. Ja Kristo Kollo lõpetab teise geimi 27-25. Ja kas nüüd selle teist hooaega vältava needuse, kus me otsustavatel hetkel anname Tartule geimid ära, oleme suutnud murda. Usun, et see selgub õige pea, aga läheme reklaamipausile. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnu
Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Spordis kruvib pinget Pahv. Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad, kastmed ja pestod on kokku loodu. Osta pasta, kaste või pesto ja võid võita Toyota Yaris Crossi AM-servist. Tartu Mill. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme reklaamipausid tagasi ning kolmandagimi ootuses. Albert, sul on ka olemas see statistikaleht teise game'i kohta. Ja mida sa siit välja loed? See on natuke põnevam kui see eelmise game'i statistika. Et siin on no, suurimad punktitoojad Tartu poolel, siis Timo lõhmus 7 punkti plus 4. Ja piik või selle varruse poole pealt siis ikkagi Santos 8 punkti plus 3. Aga mis on huvitav on see, et Tartu lagunes vastuvõtt ära ja samuti ka sealt rünnaku efektiivsus. Et, aga samuti on ka Tartul probleeme siis heast vastuvõtust, kus nende rünnak on ainult 14%. Et see on nagu... On siuke natukene ohtlik nende jaoks, et need numbrid, rünnakunumbrid on kuidagi liiga kehvad neil. Aga kindlasti siin on võimalik nüüd hakata vigade parandust tegema ja ma arvan, et Alar kindlasti siin kahe game'i vahepeal suutis meestele näpunäiteid anda. Ja et Võrul selle vastu on või heast vastuvõtust siis 70% rünnak ja Tartul oli 14%. Marti Juhkeme alustas suhteliselt pehme serviga. Ja jälle üle tuleb pall, mida ära ei lahendatud. Kollo tundus tahtis nagu rünnakus palli mängu jätta, aga ei suutnud. Ja Kollol siin Eerma vastu, vana meeskonnakaaslase vastu, läks sealt blockouti otsima. Ja eks nad enne ka natuke võrguhaali jutustasid ja neil käib oma vahel ka selline väike võistlus. Juhkami eksib paningul, seis on 1-1 kolmandas keemis. Albert, räägi, kuidas sul endal hetkel tervisega? Jah, käisin siin operatsioonil mingi aeg tagasi, et praegu käib selline Tour de France treening enamasti, et jalgratta sõit ja mingid harjutused jalal, et praegu rohkemat väga teha ei saa veel. Aga mida see vigastus siis endast kujutab, et oli ta selline koormuse akkumuleerumisest või tekinud vigastus või on see midagi sellist, mis võib hakata nüüd kummitama ka pikaajaliselt või mida arstid räägivad? Ja et selline kõhre kahjustus tegelikult, mis
mis ei ole tegelikult siuke asi, mis kindla peale nii-öelda väga hästi korda saab, aga et see ei ole ka samas nii hullus olukorras, et midagi katastroofilist oleks, et eks ole näha, kuidas nüüd peale operatsiooni see põhil taastub ja kuidas ta käituma hakkab, aga pigem on lootsid kõrged. Seda on ainult hea kuulda. Kuidas sinu plaane mõjutas nüüd see, et koondise suvi võib-olla ei jätku kuldliigaga, et see võib tähendada ka seda, et nagu mängupaus tuleb võib-olla natukene pikem, kui sa oleks lootnud? No minul on see väga kehva uudis, just sellepärast, et kui ma loodan siin lähiajal ennast nii-öelda vormi hakata sättima, siis kui ma jõuan ka natukene mängida, siis hooaja lõpu, siis tuleb jälle mulle paus otsa põhimõtteliselt, et minule see nagu üldse ei sobi iseenesest, aga eks ma saan ka aru sellest hetke olukorrast ja ega midagi teha ei ole. Alar Rikberg muidugi andis mõista, et see, et tõenäoliselt kuldliigasse ei lähe, ei pruugi tähendada seda, et me suvel ei mängi või ei treeni. Jah, seda küll, jah. Et eks ole näha, mis seal välja mõeldakse ja mis plaaniga minnaks edasi. Mäteni pani nüüd väga huvitava servi ja Parru säägi kohe hätta. Ja nüüd oli küll võrgus. Keegi nüüd patustas tundub ja võrgus, kes oli Sonari seal. Ja kohtunikud ei suuda otsustada praegu. Isa poeg lähevad juttu ajama nüüd. Tundub jah, et Argo ikkagi näits, et Parruse poolt oli keegi võrgus, aga Imre küsib üle. Mulle tundus praegu, et Imre vilistas ära, aga Argo alt ei näinud, kes seal oli. Ma kahtlustan, et siin tehaks uus pall nüüd. Aga siin oli vahepeal ka, enne seda olukorda oli ka mingi olukord, kus appelleeriti võrgu puutele. No vaatame, mida Imre näitab. Ja uus pall. Ja näitabki uus pall, jah. Et Imre vilistas ära võrgu puuta, aga ta ei olnud ilmselt kindel, kes seda võrgu puutus. Ja tegelikult Argo alt ka ei näinud seda võrgu puutet, et siis tulebki teha uus pall, midagi teha ei ole. Daniel Mattoni. Kuidagi pikaks see paus nüüd on veninud siin. Juhkami tekitas, jah. Sellise väikse pausi muidugi oma servi ajal, aga vaatame, kas ei olnud sellest midagi kasu. Praadis, mis ta praadis ja lõpuks praadis palli võrku. Aga vaatame, mis järgmised kohtunik otsused tulevad, kas Juhkami rääkis nad seal võrgu all pehmeks või mitte. Risto Kollo servimas. Vaatame, kas läheb otsima mingi lühikese serviga või läheb pauku panema. Juhkamil hästi käest. Sirjakovs oli nüüd positsioonist väga väljas, aga suutis palli siiski ohtlikult üle anda. Sonari kõrgelt lükkab palli üle. Kollo. Santsi. Kahu nüüd ei välja lendavale pallile, tundub ise ette. Ja Päidi poolt selline tõesti peo pesad hiire kõrvad olid seal üle võrgu ainda, aga nendega sai poki kätte ja... Ja kahu poolt pigem ütleks väga kehva rünnak, et võiks sealt kõrgust rohkem hoida ja sellisest blokist ei tohiks enda poolele tagasi tulla. Aga Aleksander Eerma. Kas Eerma on sinuga sama aastake kui poiss? Ei, Eerma on mitu aastat vanem minust. Ja Eerma otsis siin kahut ja kahu natukene oli ka hädas, aga Renato tassib praegu siin ja ilusa rünnakuga blokist auk. Tundus, et blokk hakkas juba ära langema ja Renato sellest langevast käest tõi lihtsalt jõuga palli minema. Sonari Hepburn Bahamalt. Mänginid Oliveri käeal ka Soome liigas Agavollis. Ja nüüd Siim Päid siin kavaldas Tarvo Tähe üle. Natuke jälle madalaks jääb seda õste seal minu arust, aga Päid on ka võrdlemisi osav sealt nikerdama neid ja selle tõra nikerdas praegu. Timo Lõhmus.
Kahu. Eerma. Lõhmus annab kõrgelt palli üle. Free ball nüüd Võrul. Renato läks piki piiri otsima. Sonari näitab, et see oli sees, aga kohtunik näitab, et see on väljas. Ja kohtunik arvamus jäi peale. Ja selline... Sulle mängitakse üle, nagu ma ütlesin, free ball, et saad kõike teha, seal ilusti kätte mängida ja sul on kõik lahendused olemas ja kui seda ära ei kasuta, on natuke kevasti. Ja need on just need hetked, kui annaks seda vahe hakata sisse murdma. Aga nüüd on taas mäng liigis 5-5. Ui, kui hea serv. Seda vinti oli siin ikka päris huvitav vaadata. Ja jälle ühest nurgast teise nurka selline ilusti kukub ära enne piiri. Ja on keeruline vastu võtta, aga reaktsiooni tahaks sinna palli poole ikkagi näha, et praegu jäädi lihtsalt vaatama. Taas kahu peale serviga. Nüüd on Tartul variant, tehakse paipi. Lõhmus anitab šansi kahule uuesti. Oi! Väga halb punkt Parrusel, aga samas ka selline punkt, millest ei ole mõtet ennast või pead norgu lasta. Et ütleks, et oli ebaõnne lihtsalt ja kahu poolt tegelikult hea rünnak kõrgelt üle bloki ja Tartu kaitses põrkasse tagasi Parru poole peale. Aga tegelikult oli ilmselt oli out, aga jah, Kristo Kolla jäi sinna ette natukene ebaõnnetud. Timo Lõhmus on nüüd siin kaks head servi löönud kahu peale ja kui oli Tartu ühe punktiga maas, siis nüüd on kahe punktiga ees, aga nüüd eksib. 6-7. Usun, et kui nüüd oleks Timo Lõhmus taas õnnestunud, oleks võinud siin tulla ka nurgaründaja vahetus. Aga pallimas Renato. Lõhmusel hästi käes. Sirjakovs on ülesannete kõrgusel. Ja viib Big Bang Tartu tehnilisele timeoutile kolmandas keimis. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme kolmandas skeemis, esimesed tehnilised timeoutid tagasi, 8-6. Big Bang Tartu eduseisus. Skeemid on 1-1, mängu kommenteerivad Antti Haugas ja Eesti koondise nurgaründaja Albert Hurt. Pallimas siin Päid. Ja Päid läheb siin ilmselt kahu otsima sinna, aga kate tehtud, et vaatab, kuidas kahu vastu saab. On natuke raskustus siin või natuke tegelikult vähe öeldud, aga... Ja siit ka viga otsa kahu poolt ja Meius võtab särgi ära. Ja läheb Meius sisse. Ja, et siin oli kahu jaoks selline murdepunkt, kus oleks saanud ilusti vastu võtta ja ära lüüa, oleks saanud väikse kindluse sisse, aga nüüd tuleb Meius juba. No, pingilt nurgana sisse tulek kirjelda seda olukorda, et mis tunnes on, kui kerge on mängu sisse lülitada? Eks sellised esimesed liigutsed on suht tähtsad seal, et... Oleneb ka, kuidas sa ennast seal meeskonnas tunned, kuidas sul on meiusel kindlasti. Ma usun, et ei ole mingid probleemi, isegi kui need esimesed puuted nii head ei ole. Vaatame, nüüd läheb meius servima. Natuke, eks külmalt on ikkagi. Keha on veel, ei ole soe ja võib-olla valmis kõigeks, aga vaatame, kuidas meius välja tuleb. Hetkel serv tuli... Hoolimata mitte parimas pallitabamusest suhteliselt hästi välja, aga Tartu... Teeb kauni pikki piiri rünnaku ja seis on 10-7. Ja näha, et Meius ka teeb kätte ringe veel ja natuke võimleb. Ja tihti peale just selline hüppelt servi kõvasti lüüa on keeruline, kui sa oled külmalt tulnud. Aga,
Aga meiuselt oli soliidne serv, aga, aga jah, Tartu lahendas ära ja Sirjakov servib. Läks väga kõvasti lööma, et meil see peale tulek oli tõesti hetkel võimas. Ja Sirjakov siis ma mäletan hooaja alguses, kui ta vigastuses välja tuli just, siis tal oli selle servi ülesviskega kõvasti probleeme tundus, et, et ei ole see kogu aeg sama ja, ja kõikus kõvasti, aga, aga nüüd on tal natuke paremaks see läinud. 80. Tarvo Täht paneb väga huvitava planeeriva servi piki piiri. Juhkami peale. Ja Tarval need servid on, nagu ka tema hüppetserv on selline, et, et see, kõik servid on väga ohtlikud, aga et sealt ükskõik mida tulla, et praegu isegi see planeeriva serviga tundus, et natukene see ülesise ja sammud ei klappinud väga hästi. Aga... Tähelema, et Tarval on väga huvitav target oma planeeriva serviga Marti Juhkami. Ja. Nüüd pani hoopis Lepiku peale ja Lepik on ka hädas. Ja väga ebastend atne on see servega. Aga toimib. Sirjakovs tippis seal, otsis samme, aga Renato ei kaitses üles. Kristo ja... Kollo! Sai Eerma käest enda blockouti nüüd kätte. Et... Et väga targalt lahendatud. Peab nentima, et Tarvo Tähe planeeriv serv on meid ka selles keemis. Keemi keskpaigas olulisel hetkel nüüd mitte viinud ette, aga toonud keemi tagasi. Jah, ja nüüd oli näha kohe palli lend oli võrgu kohalt liiga kõrge, et seal see purjetab auti. Et, et see planeerimiserv võiks ikkagi antennide kõrguselt vähemalt minna, et mida madalamalt lendab, seda parem on. Pallimas Marti Juhkami. Kas on Juhkami poolt taha, tavapärane, et ta servib sealt ühe pealt? Pigem ühe pealt, jah. Ühe pealt või, või kuue pealt rohkem keset väljakult, et see, mis ta enne viie pealt pani, oli... Oli natukene mitte tavapärane. Sonari Hepburn. 11-11. Pallingul Gabriel Sanzi. Meis siin jõuludajal nädalaks kodumaale Kanadasse on minemas, et Eestist väga head ühendused Montrealiga on. Pani lõhmuse peale planeeriva. Ja tuleb ja ilus paip, et... tühjaks tõstetud jälle võrk, et selliseid, sellised lahendused tahti, et rohkem näha nii, nii Tartu kui Võru poolt. Et... Kollo just kui võiks see paiprünnak ju täitsa kenasti olemas olla. Jaa, Kollo, Kollol on see olemas. Nad mängivad nüüd kõrgemat paipi samas paruse poolelt. Mina mängiks kahuga kõige kindlamalt seda paipi, mina ise arvan. Et... Aga eks ei tea, kuidas neil sidega see klapp on. Siin käis vile. Ja blokk võrgus või siis alt läbi midagi. Et... Võibolla siis alt läbi äkki. Ja tagasi asfus ilmselt. Aga seis on 13-11. Kindlasti mängurütmi sellised ootamatud viled lõhuvad just sel meeskonnal eelkõige, kes punkti kaotab. Ja just kui sa oled selle palliga kaitses üles saanud või, või sul on võimalus rünnata ja siis on kas võrgu puude või alt läbi, et see on, see on ebameedil. Aga Mäseni eksib taas pallingul, 12-13 seis. Kristo Kollo. Selle aastal Võru võistkonna kapten. Eerma ühe käega tõstab. Oh, väga ilus tõsta Eerma poolt. Ja nüüd tegelikult ja võiks silistada nii. Ja. Üle pall, jah. Sest Eerma oli näha liigud, sest hakkas seda enda poole tagasi võtma. Aga seal oli blokk segas seda mängu. Et, et Eerma poolt väga hea tegutsemine praegu ühe käega pikk tõsta nelja, mis ei ole üldse liigud sooritus. 14-12 Aleksander Eerma ise ka pallimas. Kahul ei olnud kõige paremini käes, või see oli meidus vabandust. Ja blokki vahelt nüüd väga õnnetult Võru jaoks tuleb see pall läbi, aga väga oskuslikult Tartu võib siis öelda top punkti ja 15-12 kolme punktiga on Eerma servil Big Bank Tartu peal. Ja seal blokkis oli ilmselt oligi täpselt palli jagu seda ruumi, mis on ka täitsa normaalne. Et aga jah, sealt vahelt see, see läbi tuli ja seal ühtegi kaitsemängijat ei ole. Eermal ei olnud kõige kõvem serv, aga Meius, nüüd kes võiks olla kaitses just kui hea, jäi taas ätta. Ja teisele tehnimine selle timeoutile läheme Tartu eduseisus 16-12.
Läheme peatselt. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tehniliselt taimalt tagasi. Albert, et väga hästi siin ei olnud küll kuulda. Kas sulle jäi kõrvu miskit, mida Oliver võis siin meestele rääkida? Ja mulle see timeout tegelikult meeldis Oliveri poolt. Selline kõvad korralikud juhtmeerid. Ilmselt siis blokki agressiivsuse kohta, et ta rõhutas seda, et nad ei löö meist üle, aga et meil on agressiivsust vaja seal blokkis. Ja hoopis seda agressiivsust näitab praegu Timo Lõhmus blokkis, et ühese vastu... Ühese blokkiga siis ilusti kinni ja käed on üle võrgu ja tuleb ka vahetus võru poolt. Karl Jakobson sisse Renato välja. Antakse Renatole hetkel aega hinga tõmmata, sest see game vahjuks tundub hakkab minema Tartu poolele. Ja Eerma on siin ka oma serviga kõvasti surve alla pannud. Ai, Lepal nüüd harukordne. Iga vastuvõtul. Paip väga hästi ei klappi, aga juhkame osavalt lahendab selle ära. Et ja Eerma servid on nüüd väga kõvaks otsustamiseks on saanud tiimi lõpus. Et ei teagi, kuidas enne meiju süritas sõrmedega vastu võtta, siis võttis alt jällegi natuke tagantpoolt. Aga Eerma ise ja lõpetab nüüd enda seeria. Ja tundub, et... Oliver Lankeid valmistatakse siin mängu tulema. Sonari. Eerma tegi kõrge tõste Lõhmusele ja Lõhmus ka kõrgelt lööb palli ära. Ja väga ilusti mängitud. Tõste oli kõrge, aga samas kiire, et seal Lõhmus on ka suhteliselt kõrgel. Et seal on tal kõik suunad olemas ja ka väga hästi vastuvõetud siis Tartu poolelt. Lõhmus pallingul. Seisul 19-13. Big Bang Tartu juhtimas kolmandas keemis. Lepp nüüd võttis kollol palli eest ära. Remeius läks jõuga lööma ja eksib. Ja suund oli olemas sinna diagonaalil, läks natuke pikaks. Et isenest ei olnud halb rünnak, aga... Meiju selle saanud ka selles skeemis kuidagi mängu sisse elada, et ta tuli ja hakkas kohe servima. Ja siis tuli ta otsa need Eerma servid ja ei ole olnud väga ka võimalust ennast kuidagi soojaks mängida, ma olen jäänud tunne. Lepa peale kõva serv. Ja nüüd Meiju selle ei olnud tõstete eest arvab, et ise tõstma Meijus. Läks lihtsalt üle andma. Eerma tõstab Juhkamile. Ja Juhkami lööb ära ja tundub, et seal parruse mehed olid ka blokis. Blokis, vabandan, võrgus. Blokiga võrgus, jah. Ja nüüd läheb Lankei sisse. Et teeksin, võetakse juba mehi natuke puhkama ilmselt, aga... Ja vaatame, parrusel oleks vaja sellist õnnestumisi siia geimi lõppu, et vähemalt järgmises geimis hooga edasi minna. Jah, et... Võibolla just eelkõige Meijus oleks vaja mängu sisse tuua. Ja nüüd Lankei jääb hiljaks sinna. Aga jällegi on parrus servi surve all, et seekord Kollo vastuvõtust lendas pall üle. Aga samas Tartu servid on ka väga kõvad praegu. Timeout Lüütsepal. Albert kõnnestub äkki. Õnnestub sul piiluda, mida Oliver rääkida võiks. Ja juba sain aru, räägitakse servi vastuvõtust, et see sama Kollo vastuvõt, mis läks
tuli tugev serv, läks purjetas üle võrgu tagasi Tartu poolele, et selliste pallidega pigem mängida kaitset kõrgele üles ja et saaks ise rünnata seda palli, et mitte otsa tagasi vastasele anda. Ja ilmselt Oliver rõhutas ka seda, et need rünnaku lahendused siis kõrgelt ja Kokki ladvast saab proovida neid lahendus otsida. Timo Lõhmus jätkab palingul. Selle serviga tuleb natukene kaitset mängida. Jääs, Timo Lõhmusel. Kollo teeb sellise isa näo pähe ja tuleb tagasi väljakule. Ja eks siin tuleb uuesti proovida ja tulebki. Mõte võikski olla, et see pall lihtsalt enda poolele üles mängida. Timo natuke vahetab siin sellise pehmemaga, aga see ka ei ole Eesti käes Võru poole peal. Jakobson lööb nüüd juhkamist palli välja. Ja saab ka ise servima minna. Jakobsonil on päris ebamugav vasaku käega hüppelt serv. Ma olen ise tähele mõnda, see vint kohati on nagu ebastandardselt keriv. Et ma ei tea, kas sul õnnestub nüüd vaadelda või... Ta kuidagi kerib... Jääks need... Väga huvitav nurgad see pall. Spin öeldakse selle kohta ilmselt, et see on selline... Ka Lõhmusel seda viskab vahepeal sisse, et ühest nurgast teise nurka selline... ebamugav servid on. Jälle oli Võrul siis vastuvõtuga raskusi ja... Oliver Lankei! Tartu enda kingitust võrgu kohal ära ei kasuta ja Pardus selle saab, aga Parduse poole pealt mina küll rahul ei oleks selle punktiga. Et oli just juttu, et see vastuvõtt jätab enda poolele, aga ikkagi purjetab üle võrgu. Rasmus Meius kindlasti läheb vajutama. Ja juhkami nüüd saab siin ise keimi lõpetada. Oli kombinatsioon lühike peal ja see lahendati ilusti ära. Aga läheme reklaami pausile ja ehk õnnestub teha kokkuvõtteid pärast pausi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundmisi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetud ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Spordis kruvi pinget Pahv. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tumilli pastad, kastmed ja pestod on kokku loodu. Osta pasta, kaste või pesto ja võid võita Toyota Yaris Crossi AM-servist. Tartu Mill.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme timeoutilt reklaamipausilt tagasi. Loodan, et olete valmis veel 8 gaming sectioniks, sest just nii palju neid veel maksimaalselt võib tulla. Albert Hurt on siin uurimas eelmise gaming statistikat. Noh, tõenäoliselt seal üllatusi, ma arvan, väga palju ei ole, aga Albert, mida sa välja tooksid? Jaa, Parjusel näiteks ei ole ühtegi mees, kes oleks üle 2 punkti toonud eelmises gaming, et Hepburn ja Santos on 2 punkti peal ja teistel meestel 1 punkt, et aga Big Bangal on jällegi lõhmus, kes on 6 punkti plus 4 ja Juhkami 4 punkti plus 2 ja Sirjakovs ka 3 punktiga ja samuti Siimpäid natuke üllatuslikult 3 punkti plus 3 väga ilusti tegutsenud, et 2 blokipunkti saanud eelmises gameis. Jah, eelmine game oli suhteliselt selge, et siin statistikas ka Big Bangal on ilusad numbrid ja Võrul ei ole need ilusad. Siin on näha, et Aleksandr Eerman natukene on tegemas siin selliseid soojendavaid liigutusi. Oli näha, et Mark Leinfeld siin pidi natukene Eermaga selliseid venitavaid liigutusi koos tegema. Et, on sul mingit infot, mis selle põhjuseks võiks olla? Ja tundus midagi seal, kas alaselja või tuharaga midagi. Aga usun, et Erma ei tee sellest suurt lugu ja paneb edasi. Ja Big Bang Tartuga punkti kalustas. 1-0 on läinud neljandas gameis peale. Daniel Mäseni, pallingul. Juhkame nüüd koksuga üritas palli punktiks tuua, aga hetkel oli veel pall mängus. Trossi puutes saab Juhkame palli üle anda, Renato hanitab. Selline rahvaliiga mäng siin oli käimas ja kas nüüd Renato enda rünnakust tuli Renatole pall vastu tagasi ja 2-0 Tartu peal. Ja Erma saab siit blokipunkti kirja ja... Et jah, Tartu oli ilus punkt siin game alustuks. Mis jäigi silma, et ei ole üheski meeskonnas ei ole sellist kindlat servi targetit, siis et kõik mehed on suht ühtlaselt saanud neid serve vastu võtta, nii liberot kui nurgamängid. Kollo nüüd vahelduseks suudab rünnakust ka Võrule punkti tuua. Jaa, Timo Lõmmus oli suht lähedal siin ka blokipunktile, aga jäi veits kätte vahele põrkama ja tuli enda poolele see paik. Selliseid eelmest gemis Võru kuidagi mulle näis, et ei suutnud otse väga rünnakust palli maha lüüa ja see algas ikkagi pihta kaitsemängust paljuski endal. Kõva võitlus käib selle palli nimesin ja vilistatakse ära ja oli siis joone peal tagantiinist rünnates. Et Kollo alustas seda punkti väga huvitavalt, et pani planeeriva servimängu. Ja siis sai vahepeal kõva paibirünnaku ka siin teha, aga Juhkam oli kaitses omal kohal. Ja võitlust oli kõvasti, aga kahjuks lõppes sellise rünnaku veaga. Ja. Vaatame, mis serviga Kollo seekord peale läheb. 2-2. Juhkamil ilusti käes ja endale paipi ka ilusti. Hästi mängitud Erma poolt ka. Blokk mängiti sellest olukorrast väga hästi välja. Ja eks sinna on ka raske saada rohkem kui ühte blokki vastu. Et kui sul on igal pool on ründajad olemas, kes vajavad blokki, siis see paik tihti peale jääb sinna tühjaks või ühe vastu. Ermal väga huvitav pealeminek palingule jällegi. Oi, nüüd on võrgualt läbi rahvas. Loodan, et mõlemad mehed ei terveks vähemalt. Aga mis kohtunik otsustas?
just kui käpa näitab, et Bigbanki poole pealt keegi oli võrgus. Jaa. Tõenäoliselt see vaidlus kohtunike väga ei mõjuta, aga... Aga näib, et Sonari pallima läheb. Timo käib rääkimas jää, et temale ikkagi lennati sisse sealt, aga... Aga kohtunikud otsustasid teistida. 3-3. Lepikul on pall hästi käes. Lõhmus nüüd läks juuga vajutama. Ja läks vihaga panema, aga suht sirgjooneliselt otse blokki. Ja Renato. Ja natuke arusaamat on Parruse poolt see, et ma kohe vaatan. Aga Lepiku peale minu arust on võrdlemisi mõtetud servida. Lepik ja ka mulle näeb, et on ikka väga hästi liberona tegutsenud. Ja Lepik on saanud 17 korda vastu võtta ja väga heade numbritega. Ja Lepik ongi kõige rohkem vastu saanud võtta Tartu poole peale. Natuke mul käis jõnks läbi, kui me nägin, kuidas Renato langes sinna Tarvo jalgade peale. Õige vähe oli puud, et seal oleks nüüd hüpekas minna. Ja eks neid olukordi tuleb ette küll. Aga loodame, et meid jäävad terveks. Õnneks ei maadunud jala peale. Lõhmuse servid on head olnud täna. Juhkame hästi julgestab. Renato käed olid seal ees. Juhkame mängib ilusti blokiga ja saab uue võimaluse Tartu, aga nüüd on Parruse kord. Olo tõstab. Lepik. Erma. Juhkame. Piki piiri auti. Ja läks sealt piiri näppe otsima ilmselt, aga neid seal ei olnud. Ja punkt Parrusele, aga hea on vaadata, kuidas Juhkon selle blokiga mängib ja ei kiirusta enda punkti nagu igast olukorrast tooma. Kutsub Imre Käpa Juhkami enda juurde. Kas miski ei meeldinud kohtunikule? Midagi arutada oli vaja. Mulle vähemalt silma küll ei jäänud, et midagi ebasportlik oleks olnud. Ei tea, jah. Aga vaatame, kuidas vastuvõtul Võru tegutseb nüüd. Juhkami saab ise hästi kätte. Päid oli blokis kinni, aga Big Bang saab palju üle antud. Kahu nüüd ründab auti. Ja see vahepeal läin mõttes, et ega temposse nüüd ei ole päris tükk aega Parrus mänginud. Jaa, Tarvol on üldse vähe sinna antud minu arust, et... Tarvol on ka õlaga natukene probleeme, aga ma arvan, et antke ette ja küll ära lööb. Ja praegu kahu poolt kahju natukene, et üks ühel olukord ja selline autirünnak, et... Aga seekord Päidi serv lendab auti. Mulle meil spriiti igase vastus, et küsisin Tarvo tähe õlavigastuse kohta ja... Priit vastas, et trenni tuleb teha. Väga õige. Järelikult on õlg nõrg kui õlg olnud. Aga niimoodi võiks ka kõikide asjade kohta öelda. Eks tihti peale tuleb? Oi, oi! Nüüd Tarvo ehitab sinna seina. Tihti peale tuleb igasuguste valudega mängida, ei ole midagi teha, aga... Kas nüüd kohtunik vilistas enne ära, kui pall lõplikult maas oli või? Miski siin vaidlus on käimas selle üle, jah? Ja vilistati, et pall oli maas. Ma ka täpselt seda olukorda ei näinud, kuhu see pall põrkas, aga ilmselt oli Lepik seal all tegelikult. Et ju nad niisama ei apeleeriks, aga käis väga kiiresti see. Robin Kahu. Ja juhkem jäi ilusti vaatama, kuidas see pall siin sisse kukkus. Aga ka selline mööda piiri, täpselt piiri peale serv on väga hea serv. Läheme tehnilisele timeoutile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tehniselt taimaudit tagasi, 8-5. Parrus Võru võrkpalliklubi eduseisus neljandes keimis, aga keimidega on peal Big Bang Tartu 2-1. Ehk hetkel on igal juhul Parruse selg vastu seina. Jaa, et loodame, et see keim nagu kiiresti ära ei otsustata, et äkki läheb vähemalt keimi lõpu peale. Juhka meis sõrmedest läks lööma. Kollo saab nüüd raske palli lahendada ja lahendab ära. Ilus tõste kaugelt chance'i poolt. Ja Kollol ka mängib jälle blokiga ja Tartu seda kaitsis üles ei toh. Robin Kahu. Võru on jälle siukse soliidse eduseisu endale saanud. Vaatame, kas nad suudavad seda ka game'i lõpuni hoida. Seda seisu just kui oleks eelmises game'is näinud seda mõne punktist eduseisu, aga pole senimaani suutnud üheski keemist seda edu hoida. Ja nii ta on, et... Aga nüüd on võimalus neil pikendada seda eduseisu. Kollo väga kavalet jätis pallimängus, on siit õstab Renatole ja Renato oleks pikalt lööma ja Eerma peale. Ja Eerma ei suuda seda üles tuua, see oli isegi siin Audi poole, ma ütleks võibolla teel natukene. Ja neid pikki rünnakuid on võrdlemisi raske mängida seal, et... Tulevad kehast nad natukene välja ja reageerimise peale peab seal tegutsema. Jalar Rikberg ikkagi võrdlesi varases staadiumis taas keimis enne otsustavad hetki peab kasutama timeouti ära, et mitte Parrust minema lasta. Ja samas 5 punkti on ka juba vahe, mis on tegelikult päris suur vahe. Nüüd ka keimi kaotus tähendaks juba punkti kaotust. Jah. Eks Tartul on vaja nüüd leida siin vastuvõttu ülesse ja see pall ära lüüa ja siis enda serviga nii-öelda survet jälle peale panna, mida nad on ka eelmistes keemides väga hästi teinud. Et Eerma läheb ka üsna pea meil servima ja vaatame, mis seal tulema hakkab, aga kõigepealt on kahu serviga vaja tegelda. Robin Kahu. Tõhmuse peale. Juhkami läks, tundub kätest välja lööma ja seega õnnestus. Tugev löök kõrgele bloki latva ja põrkab sealt auti. Ja nüüd läheb Sirjakov servima. Vaatame, kuidas tal see üles vise õnnestub. Natuke selja taga oli vise, pani vähe pehmama servi. Renato võimsalt. Ilus on vaadata atleetike liigutusi võrkpallis. Tuleb sealt kõva lennuga sealt tagantliinist ka ja lööb üsna lähedalt seda palli seal võrgu kohal, et sealt on ka lihtsam sellist blockouti mängida. Tarvo, ühte sellist ässa me nägime ja Juhkami ja. Sealt kus lõpetas, sealt alustas. Sellega võib öelda, ma usun Juhkami nõustaks minuga, kui ta ütleks, et see joppas praegu lihtsalt. Et tegelikult võrdlemise otse lõi sinna bloki sisse ja mitte ka eriti kõrgele, aga ikkagi põrkas sealt autise palli. No Sonaril ei olnud ka käed seal kuidagi väga staatiliselt paigale, et liikusid päris palju blokis. Ja nüüd Juhkami eksib. Jaa, läks seda lühikest võrgu ette riputama, aga jäi liiga lühikeseks. 12-7. Endiselt vahe 5 punkti. Oleme jõudnud juba game'i keskpaika. Siin läks planeeriva peale ja planeerib auti. Ja Võrul on veel kõik korras selles mõttes, et enda serviga nad võivad julgelt panna, aga neil tulevad kõik side-out olukorrad ära lahendada, et siis nad selle game'iga võidavad. Kindlasti Võrul on, ma arvan, üle keskmise hea servimäng täna.
mingites muudes elementides on võib-olla vaieldav. Ja nüüd oli ebakala seal selle teise palli tõstmisega, et mis muidugi algas kõik kehvast vastuvõtust, aga seal on, nagu Kristo Kolla ilmselt seal ka seletab, et on vaja rääkida, üks mees karjub, mina läheb, tõstab selle palli ära ja... Ja see viiepunktiline või oli kas mingi hetka kuus, pigem oli vist viis, et see on väga kiire sulama. Hetkel on vahe kõigest kolm ja nüüd kui peaks ühe punkti veel Võru Tartul andma, on vahe kaks. Ja kes muu servimas sel hetkel kui Daniel Matheny, aga eksib. Tundus hea agressiivne ülespise selline platsi kohal, aga vist jäi natuke liiga ette. 13-9. Kristo Kollo kiirelt läheb planeerivat lööma. Ja lõhmuse peale. On ka hädas sellega, jah. Aga lõhmus läks väga julgelt ründama. Parrusemeestel ikka meeldib seal võrgus rippuda, et pärast rünnakut senimaani ei ole veel karistatud, et minu teada see just kui lubatud ei tohiks olla. Jaa, eks ta natukene on, aga ta kohe ka naerates ja näitsed kõik on hästi, et väga, väga vihane ta ei olnud seal. Eelma serv on hästi käes. Lõhmus nüüd väga olukorrast välja mängiti tõstega, aga suutis palli mängu jätta. Renatol oli sama mure. Ai. Ei tõmbanud ära. Ai. Kas Kollo nüüd... Jaa, astus selle plakati peale ja seal on see... Kubeme lihast võib-olla natuke tõmbas. Ära venitada, jah. Vaatame, kas Kristo suudab tagasi mängi tulla, et tal... Loodame, et ta sai valus sinna hella kohta, mitte ei tõmmanud kubem lihast ära. Jah. See valu läheb üle, aga see kubem lihas võib... Kristo suudab sellest valust ka mitte välja teha, et... Vaatame, kas ta lihtsalt on võimeline mängima. Sonar kohe blokis kinni ja seis on 12-13. Jah, Mart Naaber vaatab praegu ilmselt kodus, et... Ei tea, kas ta järgmikord julgeb trenni tulla, et päid ootab teda eesse. Vahepeal siin spordidirektor Urmas Tali juba tõusis püsti ja raputas pead, et Urmasel on ka närvid. Närvid krussis. Põneva mänguga on tegemist. Nüüd kõrgelt. Taas peast. Hästi juhkumi päästab. Eerma. Kas neljast puude mitte ei olnud? Tundub, et kõik korrektne. Oi, mis see nüüd oli? Jah. Tartule väga emotsionaalne punkt, kindlasti Juhkami võitles kõvasti. Mängsid palli üle, parjus jälle enda siis freeballi ära ei kasutanud. Viie punktiline edu seis on nüüd maha mängitud ja seis on 13-13. Tõesti väga siin, mõtleks lappesse on see olukord läinud parruse poole pealt. Jah, selline natuke otsustamise taha on ka see jäänud seal, et kui sul ongi sellised freeballid, kas siis sidemängi ja ründajate vahel tuleb see klapp leida ja need kindlad pallid, kindlad punktid ära tuua, et praegu on natukene laialise olukord kõdegu. Loodame, et mehed kosuvad ja see hirm, ma arvan, või jõnks, ma arvan, mis kõigil meestat läbi näis, läbi käis seal Kristo Kollot vaadates, ei olnud ka just kõige mugavam. Aga loodame, et mehed siin Eerma servi pealt ei lase jälle kärisema. Ja Eerma on väga hästi servinud. Vaatame, kuidas Kahu nüüd vastu saab selle servi. Läheks hoopis Kristo peale. Rünnak out ja vihjepunktiline eduseis on läinud punktiseks kaotuseks. Kas oli 12-7 äkki Võru ees? 7-1 on teinud piikpong vahe spurdi. Aga ideaalsest vastuvõtust ei suuda praegu Võru lahendada. Nüüd on jälle ideaalne vastuvõt põhimõtteliselt. Lepik on all. Eerma. Lõhmus. Sansi tõstab paipi. Kollo nüüd lööb kahe blokki vahelt läbi. Nüüd tundub, et natuke selle paipi blokki igastajas ootas. Jaa, aga see olukord on natukene selline... nagu kangutamise moodi rohkem, et pigem need eelmised olukorrad, kus on ideaalne pall käes, sealt tuleb need lahendused siis leida pigem, et see
Kollo Paip on pigem oli siukene häda olukord praegu. Sonali läks planeeriva peale. Lõhmus läks jõuga kõrgelt lööma. Ja lööb ära. 15-14. Mina tahaks küll siin mängu seal viiendat keimi näha. Ja ma väga sooviks, et Võru ometi saaks nüüd Bigbankilt ühe võidu kätte. Ja põnevase mõttes kindlasti oleks viies keim huvitav. Neid tasavägisid mänge on nii palju olnud juba nende kahe hooaja peale. Aga kõik on lõpuks Tartule ära kukkunud. Auti 15-15. Ja kes selle punkti saab, saab eduseisus tehniliselt timeoutile minna. Vaatame, kas Tartu suudab enda sideouti ära lahendada. Renato Santos oli Veera pallingul, seisub 15-15. Mees, kes on võimeline sellistes seisudes ässasid lööma. Läks hetkel pigem lihtsama servi peale. Sirjakovs, Renato ise kaitses. Sansi, Renato. Uskuvatud ja oi, millise pall nüüd üles toodi. Ai! No oleks tahtnud siit, jah. Et natuke pikemaks oleks see pallivahetus veninud, aga 16-15 seisul. Läheme timeoutile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme taimaulid tagasi. Tartu on juba ammu väljakul siin päid servijoone taga. Kui Parrus Võru alles nüüd oma tehnilist timeouti lõpetamas on. Ilmselgelt Oliveril oli meestega siin pikem jutuajamine vaja maha pidada. Ja seda tehnilist timeouti ära kasutas. Allan Rikberg oli võrdumisi rahulik ja eks nad on, tundub, et nad on enesekindlad endas, et nad on selle pika vahe, mis vahepeal oli, on tagasi mänginud ja nüüd... Aga nüüd Sirjakov siin blokist lüüaks auti ja Kristo kasutab selle blokki seal ära. Ja... Nii oli kahu see. Oli kahu, jah. Ja läheb ka ise pallima. 16-16. Peale enda efektiivset rünnakut on ja võrdumise hea minna pallima. Paneb ka hea servi, aga lõhmusel on hästi käes. Saab ise paipi ka. Tart on kuidagi lustima hakanud. Kindlasti Parrus peaks suutma nüüd selle lusti maha panna, maha võtta, mõne blokki ette ehitama, ässasid lööma, midagi sellist, ma tunnen, et emotsionaalselt, nagu oleks sellist head sooritust vaja hetkel. Jääks, Bigbank sai vahepeal ka selliseid võidelnud punkte, mis natuke süstivad seda energiat juurde, aga jah, Parrusel oleks vaja selliseid kas siis pikki palli vajad see natuke võita või siis efektiivseid punkti saada või kuidagi see mäng käima saada. Nüüd Tarvasame servima Oliver Lankei. Olgu, et seis on meil 17-17 ja kõik on lahtine, aga lihtsalt sellised keimi lõpud nüüd otsustavad punktid vaatama. Selgelt see dünaamika on nüüd olnud hetkel vägagi Bigbanki kasuks, kuigi seis on hetkel veel viigis. Ja väga hea serv Lankei poolt, aga Tartul oli vastu Tomas kohas ja said siit punkti kätte. Tagasi vahetus Võru võistkonnal. Oliver Lankei käis servimas ära. Tarvo Tähe vastu vahetus. Marti Juhkami. Lepp võttis hästi vastu. Ja Renato on taas kinni ja on jäänud Võru kahe punktiga kaotusseisu. Ja Renatol on jäetud sinna piiri natukene ruumi, aga mitte ka liiga palju, et sinna ei ole lihtne seda piiri tabada ja samas diagonaalis on piisavalt agressiivne blokk ees. Annab Oliver Fansiile hetke võimaluse puhata ja Stefan Kaljuvee tuleb väljakule.
ja mina panustan, kui on hea vastu, et ma panustan, et tõesti läheb tempos. Aga juhkemi lühike serv võtab trossi ripse ja sealt on keeruline seda pallilendu ennustada ja lepio hätta. Kerides natuke punkte tagasi, siis 12-7 Võru juhtis. Nüüd on seis 20-17. Ehk 13... mis see siis teeb? 13-5 on Tartu teine geimi pool olnud peal. Ja Tartu tegutsemine on selline, noh, ongi võrdlemisi rahulik ja kindel, et enne ka parjused jäi selliste kindlates olukordades jäi nagu lahendustest natuke vajake. Vaata, nüüd on vaja lihtsalt juhkami serv kätte saada ja enda rinnak üles ehitada. Tartu on ka kuidagi tajunud, et sellistes olukordades hakatakse Renatole neid palle üles viskama ja kes peaks nüüd selle meeskonna resultatiivse rünnakuga tagasi tooma. Aga kui Renato seal kinni on, siis just kui lööb ühe naelale sinna kirstu juurde. Aga nüüd õnneks tuleb punkt Võru võistkonnale 18-20. Planeeriva pallinguga läheb servima Stefan Kaljuväe. Värska poiss. Ja planeeriv servi kindlasti otsib lõõmust. Läheb Lepik peale. Nüüd oli hädas. Oi, Sonari on seal maas. Kas nüüd on natuke hüpekat väänand vist? Midagi väga hullu ei ole. Väga hullu vist midagi ei ole, jah. Et Sonari näitas, et läheb üle. Ega meil ka temporündaja vahetust väga Sonarile siin võtta ei ole, sest Lankei on käinud Tarvo asemel juba sees selles keemis. Oi, see serv oli küll auti minemas, mina väidan, et aga lõhmus otsustab seda võtta ja nüüd on Alar Rikberg sunnitud timeouti võtma ja kõige ootamatult see dünaamika, mis siin kaldus Bigbank Tartu kasuks väga selgelt on selliste ebastandartsustega hakkanud murduma ja lihtne oma viga. Ja enne siin Alar on ka natuke pahan, et ta enne rääkis enda vastuvõtjatega, et tuleme kõik siia lõhmuse poole, liigutame seda vastuvõtuliini ära. Ja nüüd siis ikkagi lõhmuse pealt see ästuli. Vaatame, kuidas nüüd enda vastuvõtuliini nüüd liigutavad. Kui Kaljuväe tunneb ennast hästi, siis tegelikult võiks panna sinna hoopis teisi suunda korraks üllatada. Ma olen suht kindel, et see ühed on Bigbank Tartu jääb tühjaks. No vaatame. Aga samas toimivad valemid ei ole mõtet muuta. Kaljuväe. Lepiku peale, nüüd on Lepikul hästi käes. Ja Mäteni. Ja oli kaks ilusti blokki seal olemas ka, aga ikkagi seal kõrgelt ja blokki vahet ka natukene. Daniel Mäteni on minu tunnetuse kohaselt siin löönud kas väga heid serve või siis selgelt eksinud. Läks panema kindlad servi ja eksib, et ja ma ei tea, kas see ülesvise oli kepp või ta tahtiski nii teha. No nii kepp see ülesvise ka ei olnud, aga selline kõige halvem asi, mis sa saad teha, et lähen kindla peale auti panema nii öelda siis. Et jah, keimi lõpus selline viga on natuke keva. Kollo läks planeeriva peale, otsis lõhmust, lõhmusel ei olnud hästi käes, aga saab ikkagi minna ründama. Ja nüüd bloki punkt ja emotsionaalne punkt Varrus Võru võrkpalliklubile neljandas keemis. Taas nad peale 22-21, kui oli vahepeal kolme punktiga Võru maha jäänud. Tartule jälle selline natuke ka negatiivselt emotsionaalne punkt, et selline mängid blokist tagasi, aga seda meeskond ei suuda üles julgestada. Vaatame, kuidas ta edas pidi tegutsevad. Ja Kollo nüüd läks hüppelt. Keskele. On pall mängus. Renato peab lihtsa palju üle andma. Teise puutega. Juhkami ja punkt Tartule. Ja väga hästi mängitud. Eerma pidi esimest puudet mängima. Pani selle kohe sinna juhkamile valmis. Ja juhkame otsustas seda lööma minna.
igal juhul hästi lahendatud. No võib öelda täna, mina ütleks Tartu poolt võib olla man of the match, Aleksander Erma. Jaa, ma servidega on eriti pahandust sinna teinud. Lepikul on hästi käes. Ja Lõhmus, kes on täna Tartu poolt ka väga hästi mänginud. Jaa, Parvus poolt kahul oli variant rünnata. Lõi küll ilusti kõrgelt ja tugevalt, aga natukene jäi väheks, et see bloki puude oli niivõrd hea, et Tartu sai oma rünnaku uuesti üles ehitada. Toob Oliver Sansi mängu tagasi. Kaljuvee poolt igal juhul positiivne liitumine ja loodame, et Sansi nüüd natuke toob taas värskust. Lepal ei olnud see serve hästi käes. Kahul raske pall rünnata, Lepikul hästi käes. Lõhmus, kes on täna suurepäraselt tegutsenud hetkel, ei suutnud palli maha lüüa. Širjakovs otsis samme ja lööb auti. Väga valus eksimus Širjakovsil, aga Võru jaoks vajaliku. Ja kas 3-3 nüüd on? Nüüd on Parrusel vaja siin murda enda serviga, et või siis blokiga pidurdada, et seda game üle endale saada. Shonar Hepburn, number 15, mees Bahamalt. Tartul side üks olukord, et... Läks planeerima servi peale. Just tahtsin, et Lõhmus on sealt kahe pealt hea, et... Ja blokist auti. Et sinna ilmselt tõstega läheb, et Lõhmus on ju diagonaaliga mänginud ja sealt vasak käel, see on sealt nurgast. Esimene matchpall. Big Bang Tartu fännid tõusevad saalis püsti. Võru fännid üritavad teha nii kõva lärmi kui vähegi võimalik, et Lõhmus pallingul segada. Kollal käes. Renato. Ja lööb auti. 3-1. Big Bang Tartu võidab selle tasavägise mängu. Olid Võrul omad võimalused, aga Tartu võib-olla natukene ehk korrektsema vähem mõõnadega mängu suutis enda kasuks kallutada. Ja pigem selliselt olukord nagu see matchpalliga oli, et tegelikult tõsteti üks-ühe vastu olukorda ja seal nagu rünnaku viga on siuke asi, mis lõhub, et need olukorrad tuleb kindlasti ära kasutada. No kohe nimetatakse ka mängu parimad mängijad. No ma usun, et Tartu poolt pigem see Lõhmus või Eerma on. Tahaks eeldada. Ja Georg Luda annab siis parimate mängijad üle. Big Bang Tartu parim on Martti Juhkami. No, mees tegi oma ära, niivõrd stabiilne, et... Ja Jukku on alati seal mees omal kohal, et... Parimate auhinnad siis paneb välja Vaaljo. Ja Võru poolt parim Kristo Kollo. Kogenud kaptenid siis said täna ja. Preemia osaliseks. Jäi nüüd Võrul Tartu vastu taas see mänguvõit võtmata ja Tartu suutis ka murda meie selle hooaja kodumängude seeria, kus me kodus ei olnud ühtegi mängu kaotanud. Aga ma usun, et ühel päeval kindlasti see hetk saabub, kui Parvus Võruga Big Bang Tartul selja poriseks teeb. Tänase päev käes ei olnud, aga pool hooaeg on veel ees ja kohtume õige pea. Aitäh teile! Aitäh!